Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. We have been reading on anatta. The first day, we read Karen Armstrong's. On the second day, yesterday, we read Peter Harvey's. And today we are going to read Wabura Rahula's. The reason that I arranged this lecture series in this way is to help you to improve your study skill. This is the most important thing. If you have got study skill, you can study anything with ease and with good comprehension developed within a short span of time. So it's important that we develop enough study skill. From day one, we have been reading together, paragraph by paragraph, sentence by sentence. And if you read this, you're going to see a big picture of what the author is trying to tell you. Once you got a big picture, then you can go into details. So here we can say two kinds of looking at looking at the material. There are two ways that we have to develop, two perspectives we have to develop when we look at certain material. By reading the same material, the first one, we have to get a big picture. I call this bird's eye view. A bird's eye view. When a bird, fly in the sky and surveys the area, the bird can see where is the mountain, where is the lake, where is the road, and where are the settlements, the people's houses. So the bird has that overview, a broad view. That's the first one we need to have. But the bird doesn't have detail, doesn't know the detail. It doesn't know how many houses and which direction the houses are facing. The bird doesn't have that. The entrance, the windows, the bird wouldn't see them. But the bird would see a big picture. From a big picture, now you go into you go into detail. The worm's eye view. A worm, cannot see very far.
But what it can see around that, it can see everything within a certain radiance. Some people, when they read Life of the Buddha, which we're going to work on today, they read every sentence straight away. That means they start with a worm's eyes view. But you can't remember. You can't remember all the information. In psychology, we have long-term memory and short-term memory. Short-term memory, it lasts only half a minute, maybe a minute. Then new information keeps coming in, pushing out the earlier information. So you cannot retain much. That's the nature of short-term memory. The long-term memory is that something that you visit again and again. You visit and revisit again and again. That goes into your long-term memory. And it stays in your long-term memory for a long time. And the short-term memory has a small capacity. But the long-term memory has endless capacity. So when I say that we have to read 5 times, we are not reading everything. First, we're trying to see the structure of this book, what the Buddha taught. What the Buddha taught, this is the title of the book. For somebody who is learned enough, just by looking at what the Buddha taught, the name of the book, that person knows what is inside without reading it. But for somebody who is not as learned, no, he may need to read the chapters, the title of the chapters. And here we have 8 chapters. You have main, the titles of the main titles of the chapters, and then you also have subheadings. The subheading, they are not in the text. Unlike other books, they are not in the text, the subheading. They are provided only in the contents. So we have 8 chapters. If you're going to read efficiently, say if you have just 5 minutes, you're not going to be to read everything. And if you read, you're not going to remember everything, all the subheading. You're not going to remember. So what you have to do is, you have to read just the main title of the chapters. Meaning 8 titles. The first one, the Buddhist attitude of mind. The second one, the first noble truth, dukkha. The third one, the second noble truth, samudaya. The arising of dukkha. The fifth, the third noble truth, nirodha, cessation of dukkha. The fourth noble truth, magga, the path. The sixth, the doctrine of no soul, anatta. Number 7, meditation of mental culture, bhavana. The last one, what the Buddha taught and the world today. Of course, you have, as appendixes, you have some selected translations. So if you're going to look at the structure of this book, the title is called What the Buddha Taught.
And that title is explained in 8 phrases with the main titles. If you ask the author, what is that the Buddha has taught, then he is going to say the Buddha taught about the mind. And then he is going to talk about Four Noble Truths. Then, Anatta meditation. 4 topics. 4 topics. Some people, they write about the Four Noble Truths straight away. But this author, Professor Rahula, he began with Buddhist understanding of the mind. That's to give you a big picture. And then he gives you the Four Noble Truths. After the Four Noble Truths, he talks about anatta. This is the way he builds up your understanding. Okay? This is the way his thinking process was. So, by reading this way, we can understand, we can see how he was thinking when he was writing this book. So we have already read two rounds. Okay, the first one we just read the title of the book. The second one we have read the title of the book and also the main titles of the chapters. And for this book, now if you want to know Buddhist attitudes of, Buddhist attitude of the mind, then the author, Professor Rahula, he gives you how many points, how many ideas. Number 1 is man is supreme. Number 2, 1 is one's refuge. Number 3, responsibility. And then doubt, and then freedom of thought, tolerance. These are the points. Okay, he discusses in order to explain Buddhist attitudes of mind. Buddhist attitude of mind. Is Buddhism religion or philosophy? Truth has no label, no blind faith or belief, but seeing and understanding. No attachment even to truth. Parable of the raft. Imaginary speculations useless. Practical attitude. Parable of the wounded man. Each of these points, okay, can become a book in itself. But this is the way he builds up his case in order to argue about Buddhist attitude of mind. DPhil ဒီ3ရက်အတွင်းဆွေးနွေးတာအနတ္တကိုအခြေခံပြီးတော့ဆွေးနွေးတယ်ဒါပေမဲ့DPhilဒီ3ရက်အတွင်းမှာပြောပြခြင်းတဲ့တင်ပြခြင်းတဲ့အဓိကအချက်ကအနတ္တအကြောင်းမဟုတ်သေးဘူးအနတ္တကို focus လုပ်ပြီးတော့ရှင်ဘုရားတို့ကို study skills စာဖတ်တတ်ရေးတတ်အောင်ဒါလေးသင်ပေးခြင်းစာဖတ်တဲ့အခါမှာရှင်များတို့သူများရဲ့စာကိုဖတ်တဲ့အခါကိုကမှန်ကန်ကန်သူဆိုလိုတဲ့အတိုင်းအကျဉ်းမချုပ်တတ်ဘူးဆိုရင်ကိုမရေးနိုင်ဘူးဒီ reading skill နဲ့ writing skill ဒီနှစ်ခုခွဲလို့မရဘူးသူများရေးထားတဲ့ဟာ
ကိုဖတ်တာကိုဘယ်လောက်ထိနားလဲတော့ရာခိုင်နှုန်း20လား50လား90လားရာနှုန်းပြီလားအဲ့ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ကိုရေးတဲ့အခါမှာကိုအရေးသားထွက်လာတယ်ဒါကြောင့်စာဖတ်တဲ့နေရာမှာဟိုသတင်းစာဖတ်တာနဲ့ဒီလို academic စာအုပ်တွေဖတ်တာနဲ့တော့မတူသတင်းစာဖတ်တာတော့အကြောင်းအရာလေးကြီးလိုက်တယ်ပြီးရင်နောက်ဟိုတခြားအကြောင်းအရာဖတ်ထားတယ်ဘာမှမှတ်ထားစရာမလိုတကယ်လို့ဒီချိန်မှာဒီအကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောဖို့တွေးဖို့လိုလာဆိုရင်ဒီ memory ကသူ့စီအလိုလိုရောက်သွားတယ်အတိခတပည့်တော်အတိကျမှတ်ထားအောင်မလို့တကယ်လို့စာရေးမယ်ဆိုတဲ့အခါကျမှသတင်းစာတော့ဘာအချက်လက်လေးတွေကိုကအတိကျသိမ်းထားလေမှတ်ထားတာသတင်းစာလေးတွေကောက်သိမ်းထားတာလို့ပြောလို့ဒီလိုစာကြတော့အဲ့ဒီလိုပေါ့ဖတ်လို့မရအောင်အင်္ဂလိပ်လူမျိုးတွေဖတ်တာတော့အင်္ဂလိပ်လူမျိုးကအင်္ဂလိပ်စာဖတ်တော့9ချိန်ဖတ်တယ်တိုက်ဆို9ချိန်ဖတ်တယ်အောက်ဆိုတိုက်သူမှာဘာမောက်ခိုက်တဲ့သူတို့ရဲ့အကြောင်းသားတွေကိုဟိုအရေးကြီးတဲ့ article တွေပါဖတ်ခိုင်းဆို9ချိန်ဖတ်ပါ9ချိန်ဖတ်တာသူဖတ်ပုံဖတ်နည်းရှိရအစားနဲ့အဆုံးဖတ်ရမယ်ဆိုရင်ရှင်ပြတို့9ချိန်ဖတ်လဲဒီတိုင်းပဲဟိုခေါင်းတွေပူထူသွားမယ်မှတ်ရတာမမှတ်နိုင်ဒါကြောင့်စာဖတ်ပုံဖတ်နည်းကဟိုငှက်အမြင်မျိုးရအောင်ပထမဆုံးဖတ်တယ်မြင်ကွင်းကျယ်မြင်အောင်နောက်ပြီးတော့ဟိုworms ကဘာလို့တီကောင်ရဲ့အမြင်မျိုးငှက်အမြင်ကသူကအပေါ်စီကနေပြီးတော့ကြည့်ဘယ်နေရာမှာတောင်ရှိတယ်ဘယ်နေရာမှာမြစ်ရှိတယ်ဘယ်နေရာမှာလမ်းရှိတယ်ဘယ်နေရာမှာရေကန်ရှိတယ်လူနေအိမ်ရှိတယ်အဲ့ဒါသူကမြင်အောင်ပထမဆုံးကြည့်လိုက်တယ်အဲ့လိုကြည့်ပြီးမှငှက်ကသူထိုးဆင်းမဲ့နေရာသူထိုးဆင်းပထမဆုံးအဲ့ဒီမြင်ကွင်းကျယ်သူမြင်အောင်အဲ့တော့တပည့်တို့လည်းမြင်ကွင်းကျယ်စာဖတ်ရင်မြင်ကွင်းကျယ်မြင်အောင်အရင်ဆုံးဖတ်ဒါ study skill ခေါ်တယ်ဒီ study skill မရှိဘူးဆိုရင်ရှင်များတို့အခုခေတ်မှာဖတ်မဲ့စာလည်းများဘုဒ္ဓရလည်းများနောက်တချို့ကစာဖတ်ခြင်းကတဝက် Facebook ကတဝက်အဲ့လိုနဲ့ဆို study skill မရှိရင်ရှင်များတို့စာများမဖတ်နိုင်အဲ့ဒီလိုမြင်အောင်ကြည့်ပြီးတော့ဒီကောင်ရဲ့အမြင်မျိုးရအောင်ဆိုဒီကောင်ကတော့သူကဝေးမမြင်ဘူးသူအနားပတ်ဝန်းကျင်လာပဲသူမြင်တယ်ဒါပေမဲ့သူမြင်တဲ့ဟာသူကချက်နမြင်အထီးတွေ့ညာနှုံးဖြစ်ရှိတယ်အဲ့တော့ what the Buddha taught ကိုဖတ်တယ်ဆိုရင်ပထမဆုံးစာအုပ်ခေါင်းစည်းဒါပဲဖတ် what the Buddha taughtမြတ်စွာဘုရားသင်ကြားထားတဲ့ဓမ္မကိုပြောတာ what the Buddha taught အတတိယတော့ဝိနည်းသုတ်တံပြီးဒီမှာဒီလိုစကားတွေအသုံးပြုပြီးတော့ဆိုကြတာဒါကပြင်သစ်နိုင်ငံမှာရေးတဲ့စာအုပ်ပထမဆုံး French ဘာသာနဲ့ရေးတဲ့စာအုပ်ဆိုတော့သူတို့နားလည် what the Buddha taught ဒီကောင်းစည်းလေးနဲ့မြတ်စွာဘုရားဘာတွေသင်ထားခဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားသင်ထားခဲ့တဲ့ကောင်းစီလေးဒါဖြင့်ဒီထဲမှာမြတ်စွာဘုရား45ဝါပတ်လုံးဟောထားတဲ့ဟာအကျဉ်းချုံးပြီးတော့တင်ပြရမယ်ဆိုဒီပြလိုသိနေကောင်းစီစာအုပ်ကောင်းစီလောက်ပဲဖတ်တာမှန်ဗုဒ္ဓရဲ့ဒေသနာတော်ကိုတင်ပြတဲ့နေရာမှာကိုနီးကိုဟန်နဲ့တင်ပြကြတယ်အဲ့တော့ဘာများတင်ပြတော့ဒါကိုနားလည်အောင်ဆိုရင်သူ့ရဲ့အထက်ကထာကိုကြည့်ရမှာဒီပြရိုစကားနဲ့ပြောရင်တော့သူဖွင့်တဲ့ဟာကြည့်ရဒီစာအုပ်ခေါင်းစည်းကိုဖွင့်တာဘာနဲ့ဖွင့်တော့ဆိုတော့
chapter ကောင်းစီးနဲ့ဖွင့်တယ်ဒါ chapter ဒီစာအုပ်ထဲမှာ chapter 8ခုရှိအဲ့ chapter 8ခုရဲ့အဓိကခေါင်းစဉ်ဒီကခေါင်းစဉ်8ခုကိုပြန်ဖတ်ပြီးတော့ what the Buddha taught ဆိုတဲ့သူရဲ့ဒီစာအုပ်ခေါင်းစဉ်စီပြန်တွေးတပြီးတော့ပြီးခဲ့တဲ့နေ့ရက်ကပြောခဲ့တယ်အဲ့ဒါလေးမမေ့နဲ့ readers are many thinkers are few စာဖတ်တဲ့လူကများတယ်စာတွေးတဲ့လူကရှားတယ်များရှားတစ်ဖက်ကလည်းများတယ်တစ်ဖက်ကလည်းရှားတယ်စိန်တမယညာတုဒ္ဓမယဖတ်လိုက်တယ်ဆိုရင် information ရပြီအဲ့ဒါတုဒ္ဓမယညာတွေးလိုက်တဲ့ခါကျတော့စိန်တမယညာကဲ what the Buddha taught ဘာပြောတာတော့တပည့်တော်တို့ခေါင်းစဉ်၈ခုသွားကြည့်မယ်နံပါတ်1က the Buddhist attitude of mind စိတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့အမြင်စိတ်ကအရေးကြီးတယ်ဆိုတာတခြားဘာသာနဲ့နိုင်ရှင်ကြည့်ရင်ဗုဒ္ဓတာတာပေါ့တခြားဘာသာစကြရကိုကဘုရားသခင်ကလောကကြီးကိုဖန်တီးပေးထားတယ်စัจ java ကြီးကိုဖန်တီးပေးထားတယ်ဒီလိုပြောတာအဲ့တော့ဖန်ဆင်းမှု creation ကသူတို့ရဲ့ယုံကြည်မှုသူတို့ရဲ့အတွေးမြင်ထဲမှာ central ကြတယ် central ကြတယ်တပည့်တို့ကအဲ့ဒီလိုမဟုတ်ဘူးစကြကမနောပုပ္ပင်ကမဓမ္မမနောတ္ထမနောနဲ့စိတ်နဲ့စိတ်အကြောင်း a Buddhist attitude of mind number 2 got the first noble truth number 3 the second noble truth number 4 the third noble truth number 5 the fourth noble truth အဲ့ဒီစိတ်အကြောင်းဗုဒ္ဓဘာသာမြတ်စွာဘုရားဟောထားတဲ့စိတ်အကြောင်းစိတ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့အယူဆသဘောထားတွေအဲ့ဒါတွေပြောပြီးရင်သစ္စာ၄ပါးတက္ကန္တတက္ကံစာစီရှင်းပြသွားတယ် chapter 6ကျမှ the doctrine of no soul anatta ဒီမှာအနတ္တအကြောင်းနံပါတ်9ကျတော့ meditation နံပါတ်10ကျတော့ what the Buddha taught and the world today အဲ့ဒါကတော့အခုလက်ရှိup to date ကိုပြောတာပေါ့ရှေ့ဆုံးchapter 9ခုကတော့မြတ်စွာဘုရားဟောထားတဲ့ဟာတွေကိုကျင့်ချုံပြတယ်နောက်ဆုံး chapter ကျတော့အခုလက်ရှိအနေထားသူ up to date ပြောပြတယ်ဒါဖြင့် what the Buddha taught ကဘာအဓိကပြောတာတော့ဆိုသစ္စာ၄ပါးနဲ့အနတ္တအကြောင်းသစ္စာ၄ပါးထဲမှာဒုက္ခကိုရှင်းပြတယ်အနတ္တကိုတည်တံ့ရှင်းပြတယ်ဒီထဲမှာဘာပြောက်နေတော့အနိစ္စပြောက်ဒါသူ့ရဲ့ presentation အနိစ္စမပြောလားဆိုပြောတယ်ဒါပေမဲ့ဟိုနေchapter တစ်ခုအနေနဲ့မရေးတဲ့ခါကျတော့အသားပေးတဲ့နေရာမှာသူကဒုက္ခနဲ့အနတ္တကိုအသားပေးတာပြီးတော့ရေးတာဒါလေးတပည့်တို့စာအုပ်ရဲ့ခေါင်းစည်းနဲ့ chapter ခေါင်းစည်းတလောက်ပဲကြည့်သေးတယ်ရှင်ဘုရားတို့တပည့်တို့ဓမ္မစရာတွေအောင်ထားတလောက်ဆိုတပည့်တို့သိဒါရည်သိဒါဒုတိယအကျင့်ဖတ်ပြီအလွန်ဆုံးမှ9မိနစ်ပဲအချိန်ကုန်9မိနစ်တော့ခေါ်မှပဲ2မိနစ်3မိနစ်ပဲခေါ်ဒါ study skill ခေါ်တယ် study skill ဒီ discipline ဒီစီကံအတိုင်းလိုက်တယ်ဆိုရင်ရှင်များတို့ဉာဏ်ကောင်းသက်တာဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်ဒါနမနိုင်မနိုင်ထားတာလေးနိကျမ်းပြုဆရာတော်ဘုရားကြီးမိန်သူတို့ဒီလိုစာချိုင်းမင်းတို့ဉာဏ်ကောင်းသက်တာနိအဲ့ဒါရှာပါဉာဏ်လည်းဉာဏ်မယ်ကောင်းလည်းကောင်းမယ် quality ရသက်တာလည်းလူလည်းသက်တာမယ်ဆရာရောတစ်ဖက်ရောသက်တာ study skill ကို
DPhil the Panama Tenet Yoga Tana Kotan Lanyans. That's study skill of your. Now to Masria Dantama, don't need it. Sasito needy, town and nari, Janta Jantwati, Tari Arnold, Stokari, Tari Arnold was study skill regime. Edilu Mune Jidikajama, DPhil was the near Blauti, rich pitos, Blauti to a Sapia Juewaros. Samuel Almond could Malone. Nella Gino Samuel out Motocoup and located now, or Tigu, for a day to Yao like Samuel out would go away out as a Shimyaro. Boat cool on Samuel never in the ban loan. Samuel would jaw you. Sapai. That net Jane Pubsy be nominated only by a chain. You are dating. The Buddhist attitude of mind, first chapter. Era basolura ro. Taliti Genesis, Saesiaga, Gaunzi ability Peter. I Gaunzi the good era home to Shimjad. The explanation the Kube. Buddhist attitude of mind. Number is man is supreme. Seiko, train loaders in man is supreme. Napjamari bari. Agozamlu. One is one's refuge, Kuakupjambiro, Ago night. Seiko, or train loaders. Responsibility. Responsibility. Go down you that Tila the Maripinas of the go down you, Tila the go action go down you then. Hello, town you nine poetry. Mimi a seco goa. Piamiro town you and ha, 10 days and ha, Tamari. Jenya. Responsibility, doubt, freedom of thought, tolerance, attitude, county ability. Pachi like this, Pachi Pido, Babjan Dwem, Buddhist attitude of mind. The council lady have Buddhist attitude of mind of Janshimpia. Buddhist attitude of mind, Tawanitapa. At the ability, Tawanana. Now, second chapter, Malati Dime, the first noble truth, Dukkha. Dukkha ne Pathapido, Yitare, Ahaka, Council G. The Dukkha ne Pathapido, Saisya Payira, Buddhism, neither pessimistic nor optimistic, but realistic. Dukkha Jam Joro, they told you they're pessimistic, Tined Tinyama, realistic Pete Jam, Pianshim Jatare. Meaning of Dukkha. 3 aspects of experience. 3 aspects of Dukkha. What is a being? 5 aggregates. No spirit opposed to matter, flux, thinker, and thought. Has life a beginning? Didhama, Babjatana de Swinwitaro, Shimyaro Sapada Kama, Dali Kuaku Piambiro me. Dukkha Babjorado. Adidema Vedwa, Kanangaba Shimjare. Thinker and thought. A Dwishias and Padua Dwirado, the Galo Bogo Tadwa, Mishivu Sui, and Dati Doka Pani Sarado. At the Doka Asago Lashine, Lupepada, the Yari Pornajaro. Okay, the video chapter number 6 chapter number 6 အခုမြင်ကွင်းကျယ်ကိုမြင်ပြီ big picture မြင်ပြီဆိုတော့အခုတပည့်တော်တို့ဒီ chapter ကိုသွားမယ်ဒီ chapter ထဲမှာခါတိုင်းနေ့တွေလောက်တဲ့အတိုင်းတပည့်တော်တို့ paragraph number တွေ
paragraph ဘယ်နှခုရှိတော့လိုက်ရည်ကြမယ် What in general is suggested by soul, self, ego, or to use the Sanskrit expression Atman, is that in man there is a permanent, everlasting and absolute entity which is the unchanging substance behind the changing phenomenal world. Diyanesa Vajaka, number 10. First paragraph. Second paragraph, Buddhism stands unique. Second, two ideas are psychologically deep-rooted in man. Self-protection and self-preservation. Number 2. Number 4. The Buddha's teaching does not support this ignorance. Number 5. The Buddha knew this quite well. Number 12. With these thoughts in his mind, the Buddha hesitated for a moment whether it would be in vain if he tried to explain to the world the truth he had just realized. Number 12. Number 1. The doctrine of anatta or no soul is the natural result of or corollary to the analysis of the five aggregates and the teaching of the conditioned genesis. Number 6. We have seen earlier in the discussion of the first noble truth, dukkha. Number 8. Number 9. Before we go into the question of anatta proper, it's useful to have a brief idea of the conditioned genesis. Number 9. On this principle of conditionality, number 10. This is how life arises, exists and continues. Number 11. It should be remembered that each of these factors is conditioned. Number 7. Number 7. The question of free will has occupied an important place in Western thought and philosophy. According to the doctrine of conditioned genesis, in order to avoid confusion, it should be mentioned here that there are two kinds of truth. The negation of an imperishable Atman is the common characteristics of all dogmatic systems. Sakunga is therefore curious that recently there should have been a vain attempt by a few scholars to smuggle the idea of self into the teaching of the Buddha. Second, it is better to say frankly that one believes in an Atman or soul. Second, religions which believe in God or soul make no secret of these two ideas. Number 9, people become nervous at the idea that through the Buddha's teaching of anatta, the self they imagine they have is going to be destroyed. Nasati, a bhikkhu once asked him, Nasane, yet bhikkhu, answered the Buddha. Nasado, as well, the Buddha says, Sadly, those who want to find a self in Buddhism
Now, Sangha, this position is untenable for two reasons. One of these, okay, and that's part of that one, the same. Now, number 26, the second reason is that 27 in the Dhammapada, there are 3 verses, extremely important. Uh, 28, the first say, and it goes on. The first 2 verses say, and the third verse says 29. Uh, 30 here, it should be carefully observed. 31, the term sankhara denotes the 5 aggregates. 31, 32, the term Dhamma. 33, this means according to the Theravada teaching. 34, in the Alakadupama Sutta of the Majjhima Nikaya. Therefore, if there had been any soul theory, 35, just 35. 36, continuing the discourse, the Buddha said in the same sutta, this is 36. Here the Buddha explicitly states that Atman or soul or self is nowhere to be found in reality. 37. Those who seek a self in the Buddha's teaching. 38. First of all, this translation is incorrect. 39. Next, the word Nato does not mean Lord. 40. Another example of the attempt, 41. We cannot understand. 42. The Buddha was at the time staying at a village called Belua. 43. 44. Then the Buddha, full of compassion and human feeling. 44. 45. What the Buddha wanted to convey to Ananda is quite clear. 45. 46. Further, the Buddha explained to Ananda how one could be one's own island or refuge. 46. 47. Another reference of quoted is used by those who try to find Atman in the Buddhist teaching. 47. 48. Here again is simple and natural question. Much has been written. 49. After the Brihvajaka had left, 50. Ananda when asked by Vajrakoda, part of the same paragraph, and Ananda when asked by the wanderer, still part of the same paragraph, is quotation. Again, Ananda when asked by Vajrakoda, again this is quotation. So the next one is, it should now be quite clear why the Buddha was silent. This is 51. The Buddha was not a computing machine
giving answer to whatever question we put to him. 52. 53. According to the Buddha, there are 4 ways of 50. No, this is 53. 53. 54. There may be several ways of putting aside a question. 55. We must not forget too that the Buddha had known Vajragoda quite well for a long time. 56. Some people take self to mean what is generally known as mind or consciousness. 56. 57. Is the vague feeling I am that creates the idea of self, which has no corresponding reality. 57. 58. These bhikkhus ask Khemaka. 59. He says is like the smell of flower. That's 59. 60. Khemaka further explains. 61. This discussion was so useful and enlightening to them that at the end of it, the text says all of them. 62. According to the Buddha's teaching, is it as wrong to hold opinion? Okay. 63. Here naturally a question arises. 64. The Buddha's teaching on anatta. 64 paragraph. Today we count together. I should have asked you to count by yourself. Okay, now please read just the first sentences. You have to read 46 sentences. Just the first sentences. Please resist the temptation to read more. Just read the first sentence and then think. Ask yourself, okay, what the author is talking about. What's the issue being discussed here? Ask yourself that question.
ရေးကြီးတဲ့စကားလုံးလေးတွေ underline လုပ်ထားလိုက်တစ်လုံးနှလုံးလောက် first sentence timeပြန်ဆွေးနွေးကြည့်မယ်ဆိုရင် idea အကြမ်းဖြင့်ဆွေးနွေးမယ်အရင်ပြီးခဲ့တဲ့2ရက်ကဖတ်ထားတဲ့ဟာနဲ့အခုဟာနဲ့အခု paragraph အရေးအတွက်ကလည်းပိုများတယ်60ကျော်ပထမတစ်ရက်က28ဒုတိယတစ်ရက်က16ဒီနေ့60နဲ့64ထိုင်မဲ့ဒီနေ့ paragraph တွေကတိုးတယ်အရင်နေ့ paragraph တွေကပိုရှိတယ်ဒီနေ့ paragraph တွေကိုတချို့ဟာတွေသူတို့ကခေါင်းစည်းတွေတူနေတယ် paragraph တစ်ခုတစ်ခုကို subject လေးလိုက်ရှာကြည့်ပထမ paragraph ကဘာပြောတာတော့အတ္တအကြောင်းပြောတာနော်အတ္တကိုဘယ်လိုအတပည့်ဖွင့်ကြတယ်အတ္တကိုယုံကြည်တဲ့လူတွေကဘယ်လိုယုံကြည်တယ်
Atta Suraga, a permanent, everlasting, absolute entity to look. Dudyaga, Buddhism stands unique in the history of human thought in denying the existence of such a Buddha Badaga, Attago, and denying Lotte. Dinyama, denying Lotte, look at a Jim Jodi. Buddha Bada, unique Pide Jodi. Anatta, Amyama Jodi. Tatia. Two ideas are psychologically deep-rooted in man. Dihaga Patama Sapai, first paragraph, Tabira Sessa. The Atao Yonjida Ludima, psychology, Bachelor Yonjida. Self-protection, self-preservation. Self-protection, Dashinirema. Kuago. Lojo, your sheep, see put a protection loop. Tidavi now paima. Preservation. Mimi Yashikareha. Mimi Yadutanandrari. Tamuri. Tari was happy to preserve it. Number 4. The Buddha's teaching does not support this ignorance, weakness, fear and desire, but aims at making men enlightened by removing and destroying them, striking at their very root. Psychology can achieve at the self-protection, self-preservation. Chao yin mu po ma, chi kan na re. Ai chao yin mu ko ama pi po Buddha ta. Tika. Achabada ye a user, Nika Bodhabada user, Donga, the Chabada user, Lega, Bodhabada user. Tido lady to a compare contrast look. Tido Shimiaro, the Tamavra Tama Yosata Tama Tuyada, Manota Beatisita. That's my whole paragraph number lame. The Buddha knew this quite well. The sentence got a yan ho to recajaro tidas of Pati Mamadi. The love of Padas and Medi. Tiro Medina. Medina Necajaro. Now paragraph was separate. With these thoughts in his mind, the Buddha hesitated for a moment whether it would not be in vain if he tried to explain to the world the truth he had just realized. That's the Payapikani, the Ahomoho. That's when the Buddha knew this quite well. So the Adihane Sasat Kaun Sasat Nainebo. Daga the view of Numana Vashiti. Go a first sentence by Patida. The Chaha, the Patna. The video of first sentence by Pade Drechamolo. D and Nidhama, D statement. Nale mo Dravashi. Tavimele, the viewer a chain at that time. A yingate let Bobido Nale. First sentence lay a chauku. First sentence, which has Chawachako Pabiro to be Nale Mutravana. Tinia Madegweraga, the Buddha knew this quite well, so that Pa knew that road. Dalit view material. Now the Jane Parakajaro, now some paragraph, now some sentence, last sentence of Painta. Do I do? The people are there. Taja Oku, my panel, the panel. You got to resist the temptation to find out that answer. Number 4, the doctrine of anatta or no-so is the natural result of the corollary to the analysis of the 5 aggregates and the teaching of the condition Genesis. Tinya Maha Anatta the Bawa Nalemu so be pure. The Bawa Nalemu below
Dia the Bawa Nale Mubulu Yala Kanangaba Pradesa Mubako or Leila. Sunset. Diane she said Pido, Bresa Mubane. When a Kanangaba and a Bresa Mubai down. A dome you beat or prison of a dome you beat or another shame jamable. A DNA is a bit of Bresa Kanangaba down, purely me, now beat off, Bresa Mobile down, purely me. Next Sunday, we have seen earlier in the discussion of the Four Noble Truths, Dukkha, that what we have called a being or an individual is composed of the five again, Kanangaba down, purely. Now the Kujaro, number Kujaro, before we go into the question of another property is useful to have a brief idea of the condition genesis. Tiniyama number Kongan is another Jansa Sashin. Tekane Chauti introduction be the chapter the introduction. Atta a jam pure piade. Now, Buddha Vada ye a chainly contrast look jade. Pajang Ludi Ada a Yushi Jade, a Taura, Tishia Hamu, Pajuro Town Dare, Psychology. Number the paragraph number 2. Number Lejaro, it is psychological Buddha Vadaga. Address low body, the kind way body. A PhD. Number 9, number 12, Dagaro. Yes, up here. Tiamo, the Japan Casaro, Twijo lady, Pure Jada. Eddie now by my set that. Kananga Parisatamupa Shimja Pito, Nata Jam Joy. The Garutinia, the Chosa is Yaga, Nampangan and Namba Tajamatem. Daga, the author's choice. Saisia, yes, style, 2 years time. Diniku, Tilu, the information, the bigger Nayaka, Karen Armstrong, Peter Javier Duru, Mateo. I'm at Nails Longa, Kanangava, and Prisatamupa Jam Joy. Dinile Joy. Tajin, Saisia Toyago, Papiro Shimiaro, Panale Rosu, Natago, Kanangava, Prisatamupa, Adomji Biro, through Shimjare, Nadakuka, Tisa Liba, Tisa Liba, Kanangava, Prisatamupa Toku. Aro. Shimyaro, the Tong Yawo Chi Bido, Catrata Yitare, Kaunas Winter. A dome you through some dome. Look at this way, go a Tayem. Tayem. Pamya look at Shimyaro to be routine Hare. Oh, Ditama. A potential down a Jidam about this Shimyaro Yin. Now, Ditama. Making Shiba a J. Shimpia Bido, a dome you Bido, Shinharam. Another look kind to Amos with Shinharam issue. Tale Shimyaro Ota, the Hakole Pijine, Yedes with that, but 2 days not loaded Nivo. Oh, the beginning of Tonya 20 euro Panta, the literature review on some. Another Nepatabido, the Tonya Kapai Yita. The time you read she did it. The widow, this whoever Marashi. Tame Namuna, pure piano. Number Goga Brizata Mopa, number the Seleve, Brizata Mopa. Number Sete, Kaleve Brizado, this is how life exists. Arises, exists and continues. Number Seneca, it should be remembered that each of these factors is conditioned as well as conditioning
ဒါလည်းပဲပရိစ္ဆေသမုပ္ပါဒ်ပဲရှိသေးတယ် Number 73, the question of free will has occupied an important place in Western thought and philosophy. ဒီအားကြတော့ Western philosophy တွေကပြဿနာတစ်ခု free will ကိုယ့်အကိုဆုံးဖြတ်နိုင်ကိုယ့်အကိုလွတ်လပ်ဆုံးဖြတ်နိုင်တကယ်လို့ဘုရားသခင်ကဆုံးဖြတ်ဘုရားသခင်ကဖန်တီးထားတယ်ဘုရားသခင်ကအုပ်စိုးတယ်ဘုရားသခင်အလိုတိုင်းအဆဆအရာလိုက်ရတယ်ဆိုရင်ဒါ free မရှိဘူးဗျ free will မရှိဘူးဒါ free will ရှိလားမရှိလားဆိုတာဒီဆရာတော်အခမပန္တိတ Professor Rahula ကသူတရားလေးရေးထားတယ်ရှင်ဘုရားတို့သူရေးတာကိုသဘောတူနိုင်တယ်သဘောမတူဘဲနဲ့ကိုယ့်ရဲ့အမြင်တင်ပြနိုင်တယ်တပည့်တော်သတိလင်းကမှမာစတာလုပ်တော့ကတပည့်တော်ရဲ့ဆရာတစ်ပါးကဒါကိုသဘောမတူအဲ့ဒါတော့ထားတော့တပည့်တော်တို့တခြားဘေးသိက်ရောက်သွားမှာဆိုလို့ဒါလေးပဲဆက်ပြီးတော့စစ်စစ်အောင် The question of free will has occupied an important place in Western thought and philosophy. Free will နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ Western philosophy ဟာကိုတပည့်တော်တို့အနတ္တရှုထောင့်ပရိစ္ဆေသမုပ္ပါဒ်ရှုထောင့်တရားနေပြီးတော့သူဝေဖန်ထားတယ်ပေါ့ Free speech, freedom of thought. So now the Western philosophy မှာရှိတယ် freedom of thought, free speech. အဲ့ဒါတွေကတော့သူကခရိယာအတွေးခေါ်နေမပတ်သက်တော့ဒီနောက်ပိုင်း secularize ဖြစ်သွားတဲ့ Western philosophy. The Jayma also got Professor Dale at the freedom of thought exam. Then Jare Professor Dale to Bureau Labido interview load. Bodawala them a free and the baron right speech. She the Romans are free speech. The Western democracy free speech how by promote load. Bodam Badaka, right speech like promote as a right speech. သူရဲ့ concept ကဘာလို့တပည့်တော်လာမေးတောင်ဆန်းစုကြည်ရဲ့မိန့်ခွန်းတစ်ခုတည်းမိန့်ခွန်းတစ်ခုတည်းမှာ right speech ဆိုတာဘာလို့တဲ့အဲ့ right speech ကို Western dictionary ထဲမှာဘယ်လို့မှရှာမတွေ့နိုင် Western philosophy ထဲမှာရှာမတွေ့နိုင်အဲ့နဲ့တပည့်တော်လာမေးတော့ဒါမက်ခင်ရှစ်ပါရှုထောင်းနေပြီးတော့ပြောပြတော့မက်ခင်ရှစ်ပါသစ္စာလေးပါရှုထောင်းနေ free speech ကိုတပည့်တော်ပြောပြ Number 4 according to the doctrine of conditioned genesis ပရိစ္ဆေသမုပ္ပါဒ်ပြန်ရောက်သွားအဲကြောင့် number 3က the orderly choice ပဲဟိုထည့်ခြင်းနဲ့သူ့ရဲ့ဆန္ဒမထည့်ခြင်းလို့ဆိုရင်သူ့ရဲ့ဆန္ဒသူအရေးပါတယ်ခြင်းလို့သူကထည့်ထားတာဒီပြီးခဲ့တဲ့order နှစ်ယောက်ကမထည့်ဘူး Now number 7 in order to avoid a confusion it should be mentioned here that there are two kinds of truth conventional truth and the ultimate truthဒီနေရာမှာ here ဆိုပြီးတော့ထည့်ထားလေးလေဒါလေးရှင်များတို့ဒီပြီးတော့ပြောတယ် here ကိုသူအလဲကောင်မှာထည့်တချို့ကြတော့ရှေ့မှာထည့် here လို့ထည့်ရင်ဒါလည်းပဲဘေးကအကြောင်းအရာတစ်ခုယူပြီးတော့ဒီမှာလာရှင်းပြတယ်ဘယ်လို here ကိုအဲ့မှာမထည့်ဘဲနဲ့ here in ရှေ့ဆုံးမှာဒီမှာ here in order to avoid a confusion it should be mentioned that there are two kinds of truth. Here go ရှေ့ဆုံးမှာထည့်နေတယ်
Here touching having by Yarosoro. The Viro Saide Lune, Sapadelua. She's in now saying Mount near the Garnet. Saisiaga, she a Mount Oreca. Sapadelua now in Mount Oreca. She a Mount Oreca. She a Gaga. Nibon Tide. Bernia Thomas of Tide. Sudden up she. Tom she. Now at the outcome she. She at the out. Koya light one. Light one agent. Now can do ye attention ko yajin to a signal hoop ya a chat hoop ya. Elu a chat you the hears or Diniama, so we don't do a who jabs ya commanded beat. Now, this are the mood in a promat. Paragraph the cool in it. A paragraph did that. Metabu so in it, all thy choice in it. I look Metab and Ilian. Taginess in a terrier. The negation of an imperishable Atman is the common characteristics of all dogmatic systems of the lesser as well as the great vehicle. And there is therefore no reason to assume that Buddhist tradition, which is in complete agreement on this point, has deviated from the Buddhist original teaching. Wajat the Wajat have a she, paragraph the cool. The Wajat have a year. Did net don't leave nga jumps. Anyhow, would did that Tajian, paragraph D and Jian to Barcelona, the order. The how to emphasize logic. I don't did that. Number second, is therefore curious that recently there should have been a vain attempt by a few scholars to smuggle the idea of self into the teaching of the Buddha, quite contrary to the spirit of Buddhism. And now, Daima. Then you have the view of the problems of interpretation. Buddha Tayaro Papido, a debe usai Nyama, Luemare. Atai at the nona to Atago Kokuepo Sura Be Surehamu. Sure. And Eddie Piatanario, the Seroga Pishine, number second, Tabe, number Seshika Leve, Tabe. Number 6, regions which believe in God and soul make no secret of these two ideas. People become nervous at the idea that through the Buddhist teaching of anatta, the self they imagine they have is going to be destroyed. Shiga. Tihaga, the Viro paragraph number 2 net to Chow Yun Lu. Tilupsedes, one net to. Oh, repetition is Shida, the Viro Piopiara. The Yeda, and then Kamara, the Saro Yeda, the Viro, the drilling Amal Satin, not Viro, Pamoga Josara. Time 11, this are Yida have the Tapo Amune, Yemes and Yene Surah. People become nervous at the idea
that through the Buddha's teaching of anatta, the self they imagine, what allowed the Josayuma, Nasura Meshiro Wusuita, Artuns was so easy, Silada. The Ejaudi author got Sepiro, Totandani, Yupjari. With a good done. That's all, yeah. Although Nasane, Nasaticale, Sassanade, Satin and Nasanecale, Sassanade, quotation is Totane. Nasane, Nasato, Calave, Sassanade. Not a Totantic elsewhere, so the Buddha says. Nasato elsewhere, the Buddha says, "O Bhikkhu, this idea that I may not be, I may not have is frightening to the uninstructed worldling. Nasatli and Arana Sapir Pyon, the problem interpretation. Atta Yonji Chin, Buddha Atta Yonji be the Buddha Tiaro, Eddie, a tree cornet, a debe use had hardly. The Viro Yamanakama, a 2 Winisiade, changing Poe Pido, low at it. The children teaching Matthew me, Thai lo patate, Yamasaro Riado, teaching team, Thai lo patabu so no, Englelo, Yidara, famous you, she the Lord she. Panama she did the Makayata. The Makayaka, Nepango, Atalo Isa. Atalo Isa. Did I see them with you? I hope Malima or some kind jolly. Tagarile, Emnama, but Saroria, Dira Tina Dore Cajaro, Ginusiavo, Ginule Ginia. Kinira Lilicuaro, Tamakaya, so is a Kaloma to Mana kind no mana kind user. Nemana kaya, Tamora kaya, Tamakaya kaya to music. Kaya to mu. Nemana kaya, Pandita, Buddha Tukutu Pandita. Rock. Nyasopia, Prinipan Sandwalepe. Damakaya, the Eddie Nazapia, or then the wins and Napan, pre Napan, Eddie Napan Gadwa Atta Tauratishi Damakaya, so be Yusa Mahanatamapat. Damakaya so the Sakalo, the Viro Rotira Waratama, Damato. Donus and Eddie debate between. This position is untenable for true reason. Atta would be very cheaper. Atta hi at no nato, Atta deepa, Atta terrena. Aima par Attago. The Nazapiaga Atta Lakanes will be dog. You said it. Geniashi, and Yaram Hoba, Nanelli. The Rogo could change cheaper, and the Sangan is up. Nasangan is a child. The cycle, the sachet, the cycle, the unse.
at he Nasan Tilo at the Atta Anatane Pataviro a user Luemare Ludibona Poda Bada Malashi, Yahando Romashi. Nasat Nasan and Nasato Nasali Arari, Jam Jopiano. Nasang Manjaro, Jan Chipa. This position untenable for two reasons. Achimakan. Number 8, Pajam, no, Nasachauka, the second reason. Number 2, the same aga. These are the Kanangaba, Sansechi Meswe, Tekusi, Sansechi, Tekusi, analyze logic. Timere Aya Mishibu. To Atasan to a Timere Mishibu. Nabanekaro, Nazavia Kurai, Tabitinkara, Neza Toka, Tabitama, Anata Subidu Hora. Anyhow, we have to shimjare. Adi tabetin karan and tabitama shimja. Number 2, here it should be carefully observed. Taga attention, special attention, looking here so beside. Permanent check at Tinkara, now some to check at Dhamma. Perhaps you don't know. Now, don't say Tinkara at Jao, Shimjare. Don't say Nika, Dhamma, Jao Shimjare. Don't say Tonga. Jambido a jincho jare, summarize look jare. Attack up your career. Tinyama individual. This means according to the theory teaching, there is no self either in the individual, Bukkala, or in the Dhamma. A yenedi don't have Paluzagato, no. Metaphysical soul and you told you no? Metaphysical soul. The two are or cosmic soul and individual soul. Don't say the Alakatu Pamasute. The Alagatu Masud, addressing his disciple, the Buddha said, O Bhikkhu, accept a soul theory attavada, in the acceptance of which there would not arise grief, lamentation, suffering, distress, and tribulation. Atta lakhane soyin. Toka Pridivadi, Japama, Nesapia, the Alagadupuma Toko, Jubilo, Swinuidi. Those saying, if there had been any soul theory which the Buddha had accepted, he would certainly have explained it here. Because he asked the bhikkhus to accept that soul theory which did not produce suffering. Alagadupuma Tautama Nyasa Piaga Yahandego Jobya Kainili Dokavu Pishimpin and the Atawara Shidala. Taunse Chao, continuing the discourse, the Buddha said in the same sutta, O Bhikkhu, when neither self nor anything pertinent to self,
can truly and really be found. This speculative view, the universe is that Atman. I shall be that after death, permanent, abiding, everlasting, unchanging, and I shall exist as such for eternity. Is it not wholly and completely foolish? Those here the Buddha explicitly state that an Atman or soul or self is nowhere to be found in reality, and is foolish to believe that there is such a thing. The denying lo de so de ha Wabara Rahula what the Buddha Chakara a changing Chamchobia. Number ma ata ajang number ma kara reject lo like that. Now below the Ajarama ata ajang pure like that can reject lo Taro to ye style, yeah, to ye desire style. Those who seek a self in the Buddha's teaching quote a few examples, which they first translate wrongly and then misinterpret. The problems of interpretation. First of all, this translation is incorrect. Next, the word nato, does not mean Lord translation, problems of translation. Listen to another example of the attempt to introduce the idea of self into the Buddhist teaching is the well-known word Attadipa, Viharata Atta Sarana, Ananya Sarana. Mahabri Nibbana Tautema Shimyaro doing it. Talepe, Tebe Yusa Mata Tega. Listen, we can understand the full meaning of and the significance of the advice of the Buddha to Ananda unless we take into consideration the background and the context in which these words were spoken. Adadiba Adadarana, Debe Yusa Mane, background Tima. Rakamati was saying, Mane, Dalip Chori. The Buddha was at the time staying at a village called Belua. Background champion. Academic writing in the Nessoyan. Number listen in it. To settle. I don't listen did that. But having a listen in a palmas and Pauloya, a man of pounding. Padros or counts yet to could issue at could have seen it. Listen, Nico, English statement look. Statement look. Listen, don't have fact. Dharma justification. A fact net justification go. Where's a malu? Set. Sentence set up. Listen, then the Buddha, full of compassion and human feeling, gently spoke to his devoted and beloved attendant. That's Ananda. Set pure. Set pure. Listen, now, what the Buddha wanted to convey to Ananda is quite clear. Arabjambiro, summarize it. Sayisya do me, summarize it. Don't that this Sayisya, don't that listen. Listen further, the Buddha explained to Ananda how one could be one's own island or refuge, how one could make the Dhamma one's own island or refuge through the cultivation of mindfulness or awareness of the body, sensation, mind, and mind project, the four satipatthana. Tadipatthana liwa, pwamya chemi ko ako nai, miko nai de so de chang.
Another reference occultic is used by those who try to find Atma in the Buddhist teaching. There are problems of interpretation. Sapiro pure. Sapiro sweetly. Here again, listen, here again is a simple and natural question. And there is no justification for introducing far-fetched ideas of a metaphysical Atman. A metaphysical demand. Or serve into the business. Listen, much has been written on the subject of the Buddha's silence. Like a Myasopia, Mupside, Abhyagada, Mupside, Mekun Seku Jam. Item Atta Jam Papa. The Tanyama Pete had a time at Ediniam Mupsi. Pajam Mupsi was a Taliban pure. Made Luka, Mira, or Mayune concept, Mira Kajaro, make one Mamiro. I make him to appear so I make him go like I make him my mandatory. After the Brihpajakas had left, Ananda asked the Buddha why he did not answer Vachakuda's question. Rabbi, with Hakuta, Epsi, Yasapia, Mapira, Shananda, Shapta. Erari, Yasapia, Ananda, dialogue, Pido, Masate. It should now be quite clear why the Buddha was silent. Pajak Mapsido. As a net, the Buddha was not a computer machine giving answer to whatever question were put to him by anyone at all. Megu Naigu, Shapsi Nipu, Mahobu. Now, Mapside Megu, Abhyagara Megu. The Eddie Jango, Karen Armstrong, at Brahmani material pattern to Jodala. Now, Peter Harvey, Mania Jodala, Mania Nanelli mentioned loaded, Cloudy Jem Ho, the Nepo Bro Pure. Dagaro, another Shimyan and Yama, by misperception go, Peshabo Yeji, by a town of people to understand, Saisia, the judgment. Three abo. Nasato, Talebe Abyaga represent Yapabi. Make home people. Nasally, there may be several ways of putting aside question. Make home repeated chini. We must not forget too that the Buddha had known Vachakuda quite well for a long time. There's of Yana Visakoda. Tila Ajai. Tara social contact of Yanti. Some people take self to mean what is generally known as mind or consciousness. The Ajara Peter Havile Pure. The English grammar. Self-look join but below debe yaro. Soul, ego look, John below debe yaro. Mania to Euro. Sweet naked. Freudian the Sigmund Freud, a mean ego look join, below debe yaro. Peter Harvey. Simsara. Now, second is the vague feeling I am that creates the idea of self, which has no corresponding reality. And to see this truth is to realize nirvana, which is not very easy. Taga Peter Harvey mo Karen Armstrong empirical self tone. I had never the video of Babjatana Shine. I my Shimjata. Empirical self perhaps okay.
behazwe mare shinjara dimaleta shinjara DPhil anatta sura nga mashibu yaja mashibu maima mashibu elu jinjin me twa adebe phwin pya la de kha ja ro ma shin bu shin de kha ja ma po shou lo phit ne saka ba phit lo long so ro thi lo shoo down paung song ane pi ro pyatana ko swai nui da myo mashi da jaung di 3 ရက်ဖတ်လိုက်ခြင်းအပြင်DPhilဘယ်လိုမျောလင်းတော့ဆိုရှင်ပြများအတ္တနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကဘာပြဿနာကိုဖြေရှင်းဖို့ကြိုးစားနေတာတော့အဲ့ဒီပြဿနာကိုDPhilနားလည်အောင်ကြိုးစားဒီနေ့နားလည်အောင်ကြိုးစားတဲ့နေရာမှာKaren Armstrong ကတစ်ဖက်ကသူ့ရဲ့ background နဲ့သူကြိုးစားတယ် Peter Harvey လည်းသူ့ background ဒါ Barbara Rahula ဒါ Drilling ဆရာတော်သူလည်းသူ့ background နဲ့ approach လုပ်ဒီတိုင်းမှာတူတဲ့ဟာတွေတွေ့တယ်နောက်သူကလည်းသူထူးခြားတဲ့ဟာတွေတွေ့တယ်58 These bhikkhus asked Khemaka whether he sees in the 5 aggregates and himself or anything pertaining to a self. Khana 5 ပါးထဲမှာအတ္တနိယတွေ့သလားဒါယဟန်တော်တွေဓမ္မတာကိစ္စလုပ်တဲ့ဟာအတ္တအနတ္တနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နောက်59အဲ့ဒါလည်းတူပဲ60အဲ့ဒါလည်းတူပဲ61အဲ့ဒါခေမကယဟန်နဲ့တခြားယဟန်တော်တွေဆွေးနွေးတယ်ဆွေးနွေးနဲ့ဘလို့ယဟန်တာဖြစ်သွားတယ်ဒါက empirical self DPhil according to the Buddha's teaching is as wrong to hold the opinion I have no self as to hold the opinion I have self because both are fetters, both arising out of the false ideas I am. Self mashibu lo DPhil lo shin pya de neya ma pisong mashibu so yin ne be outsera de the win tat de shi de lo pyo ne tarara de the win tat de da le thati pi tha63 here natural question arises ဒီတိုင်းတကယ်လို့အတ္တမရှိဘူးဆိုဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟိုတတ္တဝါမရှိဘူးဆိုရင်မကောင်းတာလို့မကောင်းတဲ့ဘသူကဆက်ခံရတော့အကျိုးဆိုကြခံရတော့ကောင်းတယ်ဘခံရတော့ဒီမှာကံတရားအကြောင်းကိုတော့ဒီဆရာတော်ကမျက်နှာ3အမဟုတ်2ကြောင်း3ကြောင်းပဲရေးထားတယ်ဟိုထဲမှာကျတော့Peter Harvey introduction to Buddhism ကျတော့သူကကံနဲ့ကမ္မနဲ့ rebirth ကိုသူchapter တစ်ခုအနေနဲ့ရေးထားတယ်ဒါတော့style တွေ꿰ပုံပေါ့style တွေ꿰ပုံ64 the Buddha's teaching on anatta no soul or no self should not be considered as negative or annihilistic annihilistic ကဥစ္စေတာဖြစ်သွားတယ်ပြတ်သွားတယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးနဲ့နားလဲလို့မရဘူးဆိုကဲ first sentence နဲ့ last sentence ပါဖတ်လိုက်အလယ်က sentence တွေမဖတ်နဲ့ paragraph တိုင်းမှာ first sentence နဲ့ last sentence အဲ့ဒါပဲဖတ်ပြီးရင်တွေးဖတ်ပြီးရင်တွေး
paragraph တစ်ခုမှာပထမဆုံးနဲ့နောက်ဆုံးဝါကျကိုဖတ်ခြင်းအပြင်နားလည်မှုပို့ပြီးတော့တိုးသွားတယ်ပထမဝါကျကိုနှစ်ခါဖတ်ပြီးသားလေးဖြစ်တယ်ပထမဝါကျနဲ့နောက်ဆုံးဝါကျပေါင်းပြီးတော့ဖတ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့မြင်ကွင်းကျယ် bird's eye view ပိုရပါတယ်အခုတော့ခါတိုင်းနေ့လိုပဲ paragraph တစ်ခုနှစ်ခုလောက်အကုန်ဖတ်မယ် The doctrine of no self anatta what in general is suggested by soul self ego or to use the Sanskrit expression Atman is that in man there is a permanent, everlasting and absolute entity which is the unchanging substance behind the changing phenomenal world. According to some religions, each individual has such a separate soul which is created by God and which finally after death lives eternally either in hell or heaven, its destiny depending on the judgment of its creator. The day of judgment ဆိုတာရှိတယ်လေဘုရားသခင်ပြန်လဲရှင်းတဲ့နေ့ရှင်းတန်ပြီးတော့တရားဆုံးဖြတ်တယ်ဆိုတာအဲ့ဒါရှိကြ Abrahamic religion တွေမှာရှိကြ According to others it goes through many lives ဒါကဟိန္ဒူနဲ့ဂျိန်းဘာသာကိုပြောတာ It goes through many lives till is completely purified and becomes finally united with God or Brahman, universal soul or Atman, from which it originally emanated. The soul of self in man is the thinker of thoughts, the feeler of sensation, the receiver of rewards and punishments for all its actions, good and bad. Such a conception is called the idea of self. The Atta ကြောင့်ရှင်းပြတာ Atta ကြောင့်ရှင်းပြတဲ့နေရာမှာစာရေးဆရာကပထမဆုံး Abrahamic religion ဖြစ်တဲ့ Judaism, Christianity နဲ့ Islam အဲ့အကြောင်းကိုပြောတယ်အဲ့ဟိုဒီ sentence တစ်ခုနဲ့ according to some religions each individual has such a separate soul which is created by God which finally after that lives eternally either in hell or heaven is destiny depending on the judgment of its creator ဒါကAbrahamic religion လို့ခေါ်တဲ့ Abraham ကနေဆင်းသက်လာတဲ့ဘာသာသုံးခုရဲ့အယူဆကိုဝါကျတစ်ခုတည်းနဲ့တင်ပြထားတာ Now India ကဗုဒ္ဓ India ကဘာသာတွေအကြောင်း Jainism တို့ Hinduism according to others it goes through many lives till it is completely purified and becomes finally united with God. Dihaga India နိုင်ငံက Ayusa. This soul of self in man is the thinker of thought, feel of sensation, receiver of rewards, punishment, and for all its action, good and bad. As such a conception is called the idea of self. The Atta ရှင်းပြတယ် Buddhism stands unique in the history of human thought in denying the existence of such soul, self, or Atman. Atman ga Pali le so Atta, no? Sanskrit is Atman. According to the teaching of the Buddha, the idea of self is an imaginary false belief which has no corresponding reality and it produces harmful thoughts of me and mine, selfish desire, craving, attachment, hatred, ill will, conceit, pride, egoism, and other defilements.
impurities and problems, is the source of all the troubles in the world, from personal conflicts to wars between nations. In short, to this false view can be traced all the evil in the world. Makauna mandamya atta achikane. Buddha bada dilumine. Dilumine bido atta ko pheshare. Dagaro ho shinlina mo pa de statement ni be shi thi de. Da myo so yin atta lo kho da myo so yin da jaung ho den lo the Buddha bada da reject lo de. Two ideas are psychologically rooted in man: self-protection and self-preservation. For self-protection, man created God, on whom he depends for his own protection, safety and security, just as a child depends on his parent. For self-preservation, man has conceived the idea of an immortal soul or Atman, which will live eternally. In his ignorance, weakness, fear and desire, man needs these two things to console himself. Hence, he clings to them deeply and fanatically. A kaung long no ma phat do. Di video pyo chin ta ka study skill ne ma sa ko ho 4-5 ကြိမ်လောက်ဖတ်ပြီးတစ်ကြိမ်ဖတ်ပြီးရင်တွေးတစ်ကြိမ်ဖတ်ပြီးရင်တွေးနောက် paragraph တွေလည်းပဲဟိုတစ်ကြောင်းဖတ်ပြီးရင်တစ်ခါတွေးတစ်ကြောင်းဖတ်ပြီးတစ်ခါတွေးအဲ့ဒီလိုတွေးတဲ့ခါကျမှရှင်များတို့စိတ်နဲ့မရညာရင်အလေးကျင့်နေတစ်ခါတည်းရသွားတယ် thinking exercise တစ်ခါတည်းရသွားတယ် အဲ့ဒီ first sentence တွေကိုပဲပေါင်းလိုက်တယ်ဆိုရင်ပထမတစ်နေ့က28ခုရှိတာအဲ့ဒီဟာတွေကိုပဲပေါင်းလိုက်ဒီ paragraph တစ်ခုတည်းလုပ်လိုက်ဆိုတော့ summary ဖြစ်သွားအဲ့ဒီ is a chapter ဓမ္မဆိုတဲ့ chapter ထဲမှာ Chris Armstrong ရဲ့ idea ကိုရှင်များတို့ summary လုပ်ပြီးသားဖြစ်သွားမနေ့လည်းပဲ Peter Harvey ရဲ့ paragraph 16ခုကို first sentence လေးတွေယူပြီးတော့အကုန်လုံး paragraph တစ်ခုလုပ်လိုက်ရင်ဒီ sentence 16ခုရှိတဲ့ paragraph ဖြစ်သွားဒါသူရဲ့ idea တွေအကုန်လုံးအဲ့ဒါမှာပါတပည့်တော်တို့ analysis and synthesis analysis ကကျင်းနေတဲ့ဟာကိုကျဲအောင်စူဇန်ခွဲချမ်းစိတ်ဖြာငါဆိုရင်ဒါတစ်ခုတည်းပဲငါဆိုတဲ့ဟာခွဲချမ်းစိတ်ဖြာတဲ့ခါကျတော့ခန္ဓာ5ပါးအာယတန12ပါးထပ်78ဒီလိုတွေထွက်လာအဲ့ဒါကိုပြန်ပြီးတော့တပည့်တော်တို့သမ္မာဒိဋ္ဌိနဲ့ပြန်ပြီးတော့ synthesize လုပ်လိုက်တယ်ပြန်ပြီးတော့ summarize လုပ်တယ်ဆိုရင်ဒါကအနိစ္စပဲဒါကဒုက္ခပဲဒါအနတ္တဆိုအဲ့ဒါပြန်ပြီးတော့ရအဲ့လိုနှစ်ဖက်အကျဉ်းနဲ့အကျဉ်းအဲ့လိုလုပ်တဲ့ intellectual exercise ဒီပြီးတော့ဗုဒ္ဓဘာသာထဲမှာအစကတည်းကပါလာတယ်အစကတည်းကအားကောင်းလာတယ်ဥဒိတနဲ့ဝိပါကဒီလိုအဲ့တော့စာဖတ်တဲ့နေရာမှာလေဒီပုံစံမျိုးပဲပြန်တော့မှာခုငါတော့တပည့်တော်ကOxford ကနေ PhD ရလာပြီးတော့ဒီလိုလာပြရဲဆိုတော့ရှင်များတော့ဒါ Oxford ကနေလို့ထင်မယ်ဒါဗုဒ္ဓဘာသာထဲမှာငကိုယ်တန်းရှိပြီးသားနေပဲ Oxford တက္ကသိုလ်ကနှစ်ပေါင်း900လောက်ပဲရှိသေးတာနာလန္ဒာတက္ကသိုလ်ဗုဒ္ဓဘာသာတက္ကသိုလ်ပြတ်သွားတဲ့အချိန်ကျမှဒီ Oxford တက္ကသိုလ်ပေါ်လာတာအဲ့တော့ဒီပြီးတော့ဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ်တွေ
Kababoma, Sozon Lusuni. Sozon, Nabiro, Tenjaka, needed logic, philosophy, and that now interpretation load as interpret use and below usaro to Europe, your VVD, Atagrani, needed down the Nadi, a Sasati, Nastokari, Tamirin. Now Parido needs an interview nitty Nina Piamiro, or Debe Usana, retire sheet. That Buddhist education philosophy. The obtain the video demand and I see this outcome of what the Buddha thought. Yazavya part 2 chorus. That the video ye Pamoka Ira also got Richard Combridge the video yes supervisor Ira. Another nepa the video Nanali Papian the video PP Papian Shimiaru Sao let me see you photocopy let me see you. The only way fully to explain matters to an English speaker is to use clear, normal English. This will not be possible through just translating terms and sentences containing those terms. However, a large part of the explanation will consist of dealing with those terms, exploring their semantic range, and discussing their uses, both literal and metaphorical. Let me begin with the self. Briefly postponing the aggregates. Throughout ancient times, in the cultures where it was known, the salient doctrine of Buddhism, its most distinctive feature was held to be the doctrine of no self or no soul. Wabarahulaka, Buddhism stands unique to Pura. Both these two words English phrases translate Sanskrit anatman and Pali anatta. When Buddhism was discovered by the West, mainly in the 19th century, it was being expounded by and to Christians, who were no less struck by Buddhism's denial of a supreme created God. Shiga Buddha Bada, now down Yaldara. Buddha Bada was Shimbya Lulebe, Kriya Bada Windi. Shimbya Kana Lulebe, Kriya Bada. We were, Dibadaga, Pansenshin Piataki, Mishiban and Nene. We were surprised. But for modern scholars too, the denial of a self or soul has been the most striking characteristic of Buddhism and of the teaching ascribed to the Buddha. It will be easiest to grasp my argument if I come straight to the main point and say boldly that all the fuss and misunderstanding can be avoided if one inserts the word, I quote, unchanging, so that the two-word English phrases become no unchanging self and no unchanging soul. That's problem of translation, problem of interpretation. No self, no soul look to I two-word phrase look to two-word no self, no soul. I is alone to a machine population so item unchanging matter like no unchanging
So no unchanging self ဒီလိုထည့်လိုက်ပါဒါဆိုရင်ဒါကသူတို့ဒီစာအုပ်က1958ခုနှစ်မှာရေးတာနောက်တိုင်းသားတွေတဲ့အဲ့နေပြီးတော့စရေးလာကြလေစရေးလာကြဒီစာအုပ်ကနောက်ဆုံးအခုဒီပြီးတော့ဖတ်တဲ့စာအုပ်နောက်ဆုံးဆိုတော့ဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့တရားတော်ကိုကြိုးစားဖို့လုပ်တဲ့နေရာမှာဘယ်နေရာမှာ stuck ဖြစ်နေတော့ဘယ်နေရာမှာတက်နေအဲ့ဒါလေးဒီပြီးတော့ညင်အဲ့ဒါလေးရှင်များတို့အနတ္တကြောင့်ဖတ်တယ်အနတ္တကြောင့်တခါတည်းဒါကိုပိုက်စိတ်နောက်ချက်နဒီလိုဖတ်ဖို့တပည့်တော်မြန်မာလိုရှိသေးတယ်မနေ့ကတပည့်တော်တွေ့တာနဲ့မှားလိုက်လို့တပည့်တွေမုံဝဲလာလူအနတ္တစကားဝိုင်းဝင်းအောင်ကြည့်ရေးတာဒီစာအုပ်က2013ဒီစာအုပ်တွေထက်နောက်ကျတော့ဗျအခန်း3ခန်းထဲမှာပထမတစ်ခန်းကသမုဒိနယ်ကအနတ္တအခန်း2ကကံနဲ့အနတ္တနံပါတ်3ကပရမတ်နယ်ကအနတ္တအခန်းကဏ္ဍ3ခုဒီတိုင်းမှာလည်းပဲတခြားစာရေးဆရာ3ယောက်လို့ပဲဒီတယောက်ပိုင်း4ယောက်ပဲသူတို့အနတ္တကြောင့်ပြောကံတရားကြောင့်ပြောတယ်ဘယ်သူကတာဝန်ယူတော့မကောင်းတာလည်းမပြောတာရင်ကောင်းတာလုပ်လို့ဆိုရင်ဘယ်သူကအဲ့ဒီကြိုးခံစားရတော့ဒီပြဿနာဖြစ်ရှင်းရတယ်နောက်တစ်ခုကဒီတိုင်းမှာလည်းပဲပရိစ္ဆသမုပ္ပါနီးနဲ့စစ်စစ်ပုံခန္ဓာဖွဲ့နီးအမှန်အစရှိသဖြင့်ဒီထဲမှာလည်းခန္ဓာ၅ပါးနဲ့ရှင်းပြတယ်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါနဲ့လည်းရှင်းပြတယ်ဒီထဲမှာတော့ဝိပဿနာပါရှင်းပြတယ်ပေါ့ဗျာဒါလေးတွေတကယ်လို့အနတ္တနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ essay ရေးမယ်dissertation ရေးမယ်ဆိုရင်ဒါတွေလိုက်ရှာပြီးတော့ဖတ်ပြီးတော့ဒီထဲမှာပါတဲ့ဟာတွေဟိုပဲရှင်များတို့ကကိုယ့်ရဲ့ understanding ကိုယ့်ရဲ့နားလည်မှုကိုရေးပြတယ်ဆိုတော့ဒါကတော့ BA dissertation ဖြစ်နိုင်တယ်ဒီထဲမှာဒီစာအုပ်ထဲမှာမပါသေးတဲ့ဟာဒီပါဠိတော်ထဲကနေပဲဖြစ်နောက်ကိုယ်ပညာနဲ့ဖြစ်တွေးပြီးတော့နည်းနည်းဘာထပ်ထည့်တယ်ဟိုနေစာအတန်းလည်းတိတ်မရှိဘူးဆိုရင်ဒါ master thesis ဖြစ်နေဒီတိုင်းမှာကြီးကျယ်တဲ့ပြဿနာတွေရှာဖွေပြီးတော့အဲ့ပြဿနာကိုရှင်များတို့ရှင်းပြမယ်ဆိုရင်အဲ့ပြဿနာ significant ဖြစ်တယ်ဒါ PhD thesis ဖြစ်နေတပြီးတော့ခါတိုင်းယူနေကြစာအုပ်ဒီနေ့ပါမလားတပြီးတော့အဲ့နဲ့လက်ထောက်တွေခြံထားရတယ်တအုပ်က Oxford တက္ကသိုလ်က PhD စာတမ်း Selfless Persons ဆိုတာ PhD လို့နောက်တစ်ယောက်ကမြို့သမီးတစ်ယောက်ကဒီ Oxford တက္ကသိုလ်မှာပဲခန္ဓာ၅ပါးအကြောင်းကိုရေးထားတယ်ခန္ဓာ၅ပါးကိုခန္ဓာ၅ပါးဘယ်လိုလုပ်ဆိုတာ identity and experience လူတယောက်ဆိုတာဘာပြောတာတော့နောက် experience သူ့ရဲ့ experience ကိုဘယ်လိုအတည့်ပဲယူအောင်မှာတော့အဲ့လိုစာအုပ်တွေသူများရေးတဲ့ secondary sources တွေတပည့်တော်ရှင်များတို့ဖတ်စေချင်တပည့်တော်ကပါဠိတော် primary sources ဖတ်နိုင်တယ်ဖတ်ရင်ဒီဟာဖတ်တာသူကမလုံလောက်သေးဘူးအနတ္တနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လက်ဒီဆရာတော်ဘာရေးထားတယ်မာကနိုင်ဆရာတော်ဘာရေးထားတယ်မာစီဆရာတော်ဘာရေးထားတယ်ဖောက်ဆရာတော်ဘာရေးထားတယ်အဲ့ဒါတွေလိုက်ဖတ်ဒါတွေ secondary sources primary sources ကတော့ပါဠိတော်နဲ့ထည့်တာမြန်မာလို primary secondary sources နောက်အင်္ဂလိပ်လို secondary sources အဲ့ဒါဖတ်ပြီးတော့မှဒါအများအဲ့ဒီစာအုပ်တွေဖတ်ဖို့မလိုပဲနဲ့အဲ့ဒီထဲမှာပါတဲ့အနှစ်သာရတွေနားလည်နိုင်အောင်အချိန်တူနဲ့နားလည်နိုင်အောင်ရေးပြနိုင်ဒါ contribution တစ်ခုဖြစ်တယ်ပေါ့ဗျာAny question? Microphone ဟုတ်ပါမနောက်က
Hold now. I am Dolalacho. I want to tell about something that your lecture is high for me, but very, very good, excellent. This is the first experience of teaching of reading and thinking. Readings, Sutta Mayana. Thinking, Sainthamayana. Yesterday I learned the structure of reading and thinking and paragraphs. And it was number of paragraphs and number of statements. The first line and the last line. And then I become a little understanding of aware of reading and thinking. I think we should try the way of reading and thinking deeply. I try my best, still older. But I am 66 years old, and so that your lecture is far from me, and I feel, and I can I get this finally? Thank you, Venerable Seattle. Sure, you can. Thank you. I'm sure it's just a practice. Just practice. If you, I wouldn't recommend Life of the Buddha as the first book, because the author is not native speaker. I would recommend maybe something like Karen Armstrong, Buddha, or Peter Harvey's An Introduction to Buddhism. But they are native speakers. Peter Harvey is somebody who is very deeply rooted in Buddhist thought, Buddhist culture. He's a meditation teacher also. He knows Pali, Sanskrit very well. His PhD is also, about related to Nibbana, Anatta, I think. Like that. So if you read his book, not the whole book, maybe one chapter, again and again this way, then you're going to, I think you just try maybe as one or two chapters. You're going to find that you need less and less time. In a shorter time, you get the same level of understanding. If someone read this book, this is Karen Armstrong, there's about 190 pages. If somebody takes this, read this book, maybe for a week, it takes a week for somebody to go through this. And it takes me only one day to go through this. That means that person requires 7 more times, 7 times more energy, investment, to get the same results. But it's likely if the person is taking longer, that the understanding, the comprehension level is not that good.
So we need to train this. It doesn't take that long. We just need some discipline. When I say just read the first sentence, you have to read just the first sentence. If you don't understand, read it again. If you don't understand, read it again. Read and think. If you don't understand it, still you don't understand. After 2 or 3 reading, you go to the next paragraph. Just read the first sentence. Don't read other sentences. If you read other sentences, now, you don't quite know where your understanding comes from. Is it from the first sentence or is it from the other sentences? If I read just one sentence and I understand, and you read 5 sentences you understand, that means, okay, I'm 5 times efficient. More efficient. That means so if you read, if I finish 5 books, you only finish 1 book. If somebody reads and just the first sentence I understand, I need to read 2 paragraphs. That means that person is about maybe 10 times more efficient than me in reading. 10 times. Meaning, if that person studied something for 1 year, his study skill is that good, so he can study just in 1 year. I have to study 10 years. This is the technique. Readers Digest ထဲမှာ English စာလေ့လာတော့ English စာနဲ့ဟိုလေတစ်ပုတ် English စာတစ်ပုတ်ဖတ်အဲ့ဒါနီးအရေးကြီးတဲ့အကြောင်းပြောတာဓမ္မစရိယတန်းသင်တာသူကနီးတွေပဲသင်တာနီးတွေကြီးပဲနီးအရေးကြီးတဲ့အကြောင်းဒီနေ့ကျတော့တဲ့စက်ယုံတယုံရပ်သွားတယ်တဲ့အဲ့မှာရှိတဲ့ engineer တွေဘယ်သူမှဟိုဘာပြဿနာဖြစ်ဆိုတော့ဘယ်သူမှလိုက်ရှာကြည့်တယ်ဘယ်သူမှနားမလဲတော့ဒီစက်ကြီးကိုလဲအောင်မလုပ်နိုင်အဲ့ဒါနဲ့အပြင်က engineer တယောက်ခေါ်ရတယ် consultant တယောက်ခေါ်သူလာကြည့်လိုက်တယ်သူမေးကြည့်တယ်ဒါလုပ်ကြည့်ပြီးတာလုပ်ထားတယ်အဲ့လိုမေးပြီးတော့သူကတူတစ်ချောင်းနဲ့နေရာတစ်နေရာကိုတစ်ကြိမ်ပဲခောက်လိုက်တယ်တစ်ကြိမ်ခောက်လိုက်တော့အဲ့စက်ရုံလဲပတ်သွားတယ်အဲ့ဒါနဲ့စက်ရုံပန်းရှင်ကဒါဖြင့်ပေးပါဘယ်လောက်ပေးရမှာသူကဘေးထဲမှာသူရေးတယ်သူတစ်ချက်ရိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒါကဒေါ်လာ$1ကျတယ်ဘယ်နေရာရိုက်မယ်ဆိုတော့သိတယ်အဲ့ဒါကဒေါ်လာ$249ကျပါစုစုပေါင်း250ကျအဲ့တော့ကျောင်းအနေနဲ့ကျောင်းတစ်ကျောင်းအနေနဲ့တိုင်းပြည်တစ်ပြည်အနေနဲ့ဒီအသိဉာဏ်တွေလက်ဆင့်ကမ်းနာတယ်ဆိုရင်တတိုင်းတစ်ပြည်လုံးအနေနဲ့မြန်သွားတာပေါ့မြန်သွားတယ်နေတဲ့ဆိုတဲ့နိုင်ငံကမြန်တဲ့နိုင်ငံဆိုစာဖတ်တာကွာစာဖတ်တာကွာတခြားမိကွန်းနေရှိတယ်Good evening, Sarah. I'm Jamiga. And firstly, I want to give a comment on 3-day order. The first day order, another is practical observe, not like another philosophical doctrine of Buddhists. And then the second day order, is eternity or is this unchangeable soul? It is a philosophical or just theory. I like it very much. And then I want to adjust. I don't want to agree with first day order. I don't think so. Not only another, or especially all doctrines Buddhists are
just practical, not philosophical. Yeah, because and we have the 3 states. One, we study or practice Buddhism. The first, theoretical study. Second, pragmatical observation. And third, gaining welfare state. It is like a scientific, it is science. So are we to say Buddhism is wrong appearance? Yeah, I don't want Buddhism is not isn't. So Buddhism is intellectual science. How do you think of my comment? This is my first question. Okay. Second question. We believe Buddha's teaching is universal truth. Yeah. How should we create universal comprehension to understand our work or life? This is my second question. Thank you very much. Your first question is how do we remove ism? Is that, yeah. Well, there has been the discussion whether Buddhism is a religion or not. And I think even the Siddhiku Sayadaw has said something, has published something on this. When we go back to the Buddha, he uses the word Dhamma and Vinaya. Imasamin Dhamma Vinaya. Anyasamin Dhamma Vinaya. The word Dhamma Vinaya is used to refer to the teaching of the Buddha, also used to refer to the teaching of other religious teachers who believe in eternal soul, who believe in other things. The Buddha made it very simple. Dhamma and Vinaya, the teaching and the discipline. So, I don't spend a lot of time arguing about this. If people call Four Noble Truths Buddhism, I don't mind. If they call this Buddhist philosophy, I don't mind. If they say, no, it's not, this is not philosophy, it's about Buddhist practical management of daily life, I agree with them. It's okay. So, personally, I don't spend a lot of time, arguing over the limits of words. Words have limit. Perception have limit. So do the perception. Now, the second question is about the universal understanding. I think at one level what we are doing is by having a class, by having a higher education institution like a university like this, is to promote common understanding. Common understanding. And this is one of the ways to preserve the teaching and also to help individuals to navigate through life. At the international level, so we have written a book called Common Buddhist Text. We finished this last year. It took us 6 years. Theravada, Mahayana, Vajrayana, 3 schools of Buddhism, 20 scholars coming together. I had the honor of chairing this committee. The name is called Common Buddhist Text. Professor Peter Harvey was the editor. So with that, we also hope to promote some common understanding, first in the Buddhist world and then beyond.
Having said this, personally, I think there's a limit. There's a limit to what we can do collectively. Because the Buddha said, Pajjatang vedita po vinyuhi. The Dhamma is understood individually, Pajjatang, individually. It's not as a society, not as a university. You know, we don't become Sotapanna together. Pajjatang, individually. Because of this, I think there's a limit to what we can do. Thank you very much. So, first of all, I would like to heartfully thank to you, Seattle, because this lecture I've heard the first time. I never heard about this before. So thank you very much for your sharing about this study scheme. But I wanted to know, according to the previous according to the 3 books in 3 days, two books are written by the Western scholar, one from traditional scholar. So traditional explanation and Western explanation, which one is more effective to the Western people, and which one more is and easy to understand for Western peoples? You mentioned the life of the Buddha's author. Professor Rahula is a traditional scholar. We may add something to this. He was not traditional in a way we understand it. Not traditional like Mahasi Sayadaw, Tipitaka Mengon Sayadaw. Not traditional that way. If you look at his education background, he was a very bright student. He studied in his village near Madura in southern Sri Lanka. He studied under his teacher as a novice for a few years, maybe 3, 4, 5 years, something like that. And then I think maybe around 4 years, 3 or 4 years. Then his teacher sent him to Satendai. They call Briwina. That's a former teaching institute. When he went there, when he started following the syllabus, he had nothing to follow. He already knew most of them. So he went to Colombo. He studied for London A-level by himself. And then he did a degree, and as a BA degree for London University by himself, self-study. Then he did his PhD at Peradeniya University under Professor Mala Sekrat, the author of Dictionary of Proper Names and Pali Literature of Ceylon, you know. That was his prose. His PhD thesis, history of Buddhism in Ceylon, that is the early history, is considered to be a classic. It's very good. And then he was involved in politics. He liked Marxism, and he was also nationalist. So the government wanted to get rid of him. But he was a scholar, so the way to get rid of him was to give him another scholarship. A scholarship to Sorbonne University in France. So he went there to do another PhD, second PhD. At that time, he came across many Westerners
with misperception about Buddhism. This is how he wrote this book. So he lived in the West at that time. Actually, he spent nearly 4 decades in Europe. First, doing a second PhD, after that supervising PhD in teaching, including London. So his writing is a contemporary presentation by someone who has both traditional background and contemporary experience. See, it's like that. The first 2 authors, they don't have Asian background. They study Buddhism in the West. And they interact with Western people, mainly non-Buddhists, and they write their book for them, for their audience. Actually, what the Buddha taught, this book was also intended for Western audience. So, when you identify your audience, you have to try to find out which way would suit the audience. You have to understand their thinking, their perception, their misperception. You have to understand them. Otherwise, when you write a book, you're talking to yourself. So that not to talk to ourselves, so that we can talk to other people, we have to understand our listener. The Buddha is supposed to be the best. When we say Vinayasatiya, this is somebody who understands his audience very well. The traditional approach has its merit as well. But this is for the people here. In Sri Lanka, it's for the people in Sri Lanka. And now, in Myanmar, we have more and more international schools. Kids who go to international school, they can't understand the traditional approach anymore. This is because of the way of thinking is different. At the international school, they are taught to think for themselves, to read, to explore, and in the traditional approach, we don't encourage this much. In the original Buddhist teaching, this, self-reliance is encouraged, but sometimes in the traditional teaching, it's not. One of my friends, during the teaching, he disagreed with the teacher that was in Baku, and he got up and he asked. The teacher said, "Shut up." The teacher told him, "Shut up." Asked him to shut up. If you don't believe, leave. That kind of thing, The teacher doesn't seem to be very tolerant. The teacher doesn't welcome questions and different opinions like this. So, I'm very pleased that Venerable Dhammika has expressed his opinion. I would like to ask you to explore this and to write this, in a more comprehensive way. Why you agree with this person and why not with this person? You should first try to understand them properly and then present your own opinions. Thank you very much, sir. In our country, most of the monks, they already have learned about another theory. But
most of the monks, this is my opinion, they don't realize another Lakana Sutta. Because in our country, so many problems become from the monks, like Sandy Suga. This is just a concern. Actually, I would like to ask one question. This is Buddha's taught about the non-self theory after he enlightened. So this theory is totally denying the others' adopt theory. So this is the biggest reason to disappear the Buddhism from the original place. I don't get your last sentence. What do you mean? If Buddhism is totally disappear from the original place, from India. Yes. So this another theory is the main cause or not? Can be main cause or not? I think it's too simple to come to that conclusion. It's too simplistic to put that. It may be so. It may not be the only reason. We have to analyze the situation socially, doctrinally, okay, atta, anatta, and then socially, how Buddhist monks, conducted their teaching, how they live, how they behave. Politically, whether the monks and the Buddhist order or the Buddhist monastic order had the support of the authorities. And what about the economic situation? In Sri Lanka, the Bhikkhuni order disappeared because of the civil war and famine, which is the economic reason. If you think about one piece of history, how Nalanda University was burned. It was burned by an army from Turkey. And yes, you can say this is an outsider from outside India coming into India, and then they're burning a Buddhist university with 2,000 lecturers and 10,000 students. But when the invading army from Turkey attacked Nalanda University and other universities, the people nearby, they also joined the army and attacked. Why? Because the university, the monks, the teachers, the students, they stay aloof, disconnected with the community. So socially, this is dangerous. This is dangerous. You do nothing for the community doesn't benefit. Nalanda was attended by students from more than 10 countries, including Indonesia, China, and so on. Okay. I'm sure Myanmar monks would have been there as well, because Indonesia and some Cambodian, they go to India, through Myanmar. So this is one. Another thing is the Pala dynasty, the Gupta dynasty, who were very supportive to Buddhism and Buddhist university. They were defeated. So politically, we didn't have support. We didn't have any political backing.
The disappearance of Buddhism in India is still debated up to today, up to now. Sometimes people say the monks became too scholastic. They talk about something very abstract, they talk about text, and they don't concern themselves with ordinary people. Ordinary people, how they live their life with anxiety, what are their daily concerns. Monks became disconnected with those concerns. And monks, they were just writing PhD theses and higher philosophy and debating what happened after death and that sort of thing. So we call this elite, E-L-I-T-E. You become elite, disconnected with the majority of the people. Whereas in Hinduism, where you have puja, then it is open for everyone. Everyone can come. So in Sri Lanka, a monastery is one side, and next to that they have a pagoda and a bodhi tree, where people can just come in and do puja, do meditation, do chanting. They don't need to see the monks. They don't need to see the monks. But at a certain time, the monks would also come to help them like that. So I think we need to examine quite a few things. Not we can't blame anatta. I mean, it may be true if we just talk about anatta and we don't talk about how to solve anxiety when people have traffic jam in Yanko. Then your anatta understanding has no impact on the people's life. Thank you, sir. This first is. Thank you very much, sir. So, having studied with you on same subject and written by the different authors, 3 authors, I came to realize that in the life of a scholar sometimes as religious background and something that he has to confess, like a Wabola Yahula. The way he approaches is not by no means in the traditional way we think. He's also a scholar. He's a real scholar on his particular subject. But I'm not sure about the Karen Armstrong, whether he's a scholar or he's a author, just author or not. Also, Peter Harvey, to me, he's a scholar, not like Wabola Yahula. So, to me, if someone tell me to recommend to understand about the anatta, I would definitely recommend to read the anatta written by Wabola Yahula, because he clearly explained the theory of anatta with the rich reference to the canonical text of Buddhism. So at the same time, I'm also very afraid that some monks here would think, because the way Wabola Yahula approach to the topic of anatta is like explaining and the 5 khandhas and the Prasattamobhada. I think they might assume this is a traditional way. It's boring. Yes. So could you explain about this? I don't know how to say it. This is not like traditional way as we think, like you explained. Yes. Traditional way, by itself,
There's nothing wrong with that. But each approach has its limit. Peter Harvey, Karen Armstrong, and Wawal Rahula. Each one has its, but they are very successful authors. Professor Rahula, Wawal Rahula, I think his book has been published into 15 or 16, maybe nearly 20 languages. And in English, it has been printed again and again in the West as well as in the East. This book, you can't deny that he is a very popular reader. He has written quite a few, but this book is by far the best known. Peter Harvey, this book has been published, I think, maybe about 20 times. This book by Cambridge University. This is a top university, a quality publication press. Karen Armstrong, this is the New York Times bestseller. So the people who read this, some people they may be very new to Buddhism, but some people they know. Now, I'd like to emphasize once again, each approach has its limit, but they also have their own merit. It depends on what we want from them. Okay, if we read their books, if there's something that we something that helps us, then that's good. But if we find that something is objectionable, that is disagreeable, then so we have to write about this. So, as a scholar, we need to read everything. We need to read everything, because it's like a patrol, like a police. So we have to guard the territory. You see, if somebody says something incorrect, like Professor Rahula, he was responding to Mrs. Reyes David, the president of the Polytech Society, because she was saying something very dangerous, and she was occupying a very important position and saying something very dangerous to the Buddhist teaching. So in that sense, Professor Wawal Rahula, he did enormous contribution. For me, I just look at things like primary sources and secondary sources. And the secondary sources, when we do literature review, if we agree if somebody is good, then we acknowledge that. If somebody is saying something controversial, something we think incorrect, then we have to say so. Among these three books, I think Wawal Rahula's book and Karen Armstrong, they are intended for general readers. Peter Harvey is intended for university students. So far, what I know. Richard Combridge's book, this is also for general readers. Good evening, Vanivesaro. I am Odama, one of the students of SIPA. My question is, I want to disagree with one of your answer. But when you answer the question of this Vanivesaro, you said, we can
we can come together to the Nirvana. It is depends on it is individual work. But when I read the Dhammasakapodana, that after the Buddha after preaching the Dhammasakapodana, many people attain to the Nirvana. But you say how many people? How many? So many people. But you said it's only individual work, so including God. So it might be someone is wrong. You are what is right. The Buddha what is wrong. If you are right, the Buddha is right. You are what's wrong. So can you explain about this? Thank you. I'm very glad that you picked this up. The word individually and collectively. First, I want you to understand this one. Individually means, okay, we atai atanonato, we have to understand something by ourselves. If you attend a lecture, even if your understanding is the same, that understanding comes through individual effort. Individual effort, and the understanding level is not the same. So, in the qualities of the Dhamma Sawakado Bhagavata Dhammo Santitiko Akaliko Ebasiko Obaneko Bajatang Viditabo Bajatang, what I quote. The Buddha's word, not my word. Means individually. Now, what I mean here is, okay, the Dhammacakkappavattana Sutta, the commentary will say, okay, how many devas attain this and that, but the canonical text, only Kondanya attain Sotapanna. And when Kondanya attained, out of the 4 stages he attained one, meaning 25% attainment. This is in simple mathematical terms. 5 people, 5 listeners, only 1. This is to show how individual they are. Then, when they attain arhatship together at the end of the second sermon, you may argue that they attain this collectively, as a group. But as a group, there is no understanding as a group. Only, when individual understanding put together, you can argue this is collective understanding. But maybe we can't even say collective, we can say common understanding. In English, we can say common understanding. It's okay to say common understanding. In Judaism, in Christianity, in Islam, people attain heaven, people go to heaven as a group through belief. Through belief. But in Buddhism, you cannot reach Nibbana through belief. You have to reach Nibbana, you have through realization, through understanding. And understanding comes to individuals, not to the community. That's my point. And I want you to consider again collectively and individually. If we say this is Siddhaku International. If you subscribe as a member in the Siddhaku, would you qualify enlightenment? I don't know exactly. တပည့်တော်မြန်မာလိုပြောမယ်။အုပ်စုအနေနဲ့နားလေအဲ့အုပ်စုအနေနဲ့တရားနားလေတာနဲ့တူးချင်းနဲ့နားလေတပည့်တော်ဆိုလိုတာကတူးချင်းနေနဲ့ပဲနားလေနိုင်တယ်တရားတော်ပိဿတံတပည့်တော်ထောက်ချပိဿတံဝိရပိဿတံတူးချင်းအုပ်စုအနေနဲ့နားမလည်နိုင်ဘူးဆိုတာခဲသဘောဖြင့်မာစီဆရာတော်ဘုရားတရားရတယ်တရားရဆိုတပည့်တော်ကတရားရခြင်းတဲ့ခါဆိုတော့မာစီ member သွားလုပ်လိုက် member ဖြစ်ခြင်းအပြင်တရားရမှာတကယ်လို့အုပ်စုအနေနဲ့ရနိုင်ဆို member ဖြစ်ရုံနဲ့ရမှာပေါ့တပည့်တော်က
cái lúc thì biết rồi vi ni rồi vi ni cả tụi tin nhật tụi này lâu thà rồi ra ốc su ni này chết này cái tây nguyên biết rồi cái món sao phải bị thì chú rồi à đấy collective chú rồi à ta gặp tin nhật tụi Parama tụi cái tụi individually bây giờ thì biết rồi vậy nhỉ mỗi câu sẽ rồi tia ra đấy, ta chào tia ra ông suy thì cái mỗi câu ở phố bên thọ lúc này tia rồi mà am thôi chứ, ở phố bên phía bên này, any rights and responsibility đi, any benefit đi, any advantages đi, giàu là sao mấy giàu, cô chú giải rồi, để chú giải rồi mỗi câu bị bắt nằm mà, ở trên ngã sẽ yogi rồi chỉ để xem ở trên mong ngã sẽ thành ra yogi, ở phố đó chỉ, cô chú giải rồi. Đó rồi,ပြန်ပြီးတော့ပြောမယ်ဆိုရင်ပိဿတံဝိရိတဘောတပြီးတော့ရှင်ပြားရဲ့ဟိုတင်းကိုတပြီးတော့မေခွန်းတပြီးတော့ဖြေတာက universal understanding ဒီအားလုံးတူညီတဲ့နားလည်မှုတစ်ခုတည်ဆောက်လို့ရတာတပြီးတော့ပြောတယ်အဲ့ဒါကသူအတိုင်းတာရှိတယ်အတိုင်းတာတစ်ခုတည်းရတယ်တစ်ခုထိပဲလုပ်နေတယ်လုံးနိုင်ဆိုတပြီးတော့ပရိယအနေနဲ့လုံနိုင်တယ်ပေါ့ဒါကြောင့်တပည့်တော်တို့ကဒီလိုကြောင်းနေထားတယ်ဒီလိုစာပွဲတွေလုပ်တယ်နောက်တပည့်တော်ပြောကြတာဒီမဟာယာနထေရဝါဒနောက်ပြီးတော့ဝဇိရယာနဒီဗုဒ္ဓဘာသာဂိုင်းကြီး၃ဂိုင်းအယူနားလည်မှုတွေတူးအောင်တပည့်တော်တို့6နှစ်လုံးလုံးပူးတွဲပြီးတော့ပညာရှင်တွေအယောက်20ပူးတွဲပြီးတော့ကျမ်းစာထုတ်ပြီးကောင်းစီးတူပဲကောင်းစီးကိုဆွေးနွေးတာကွာဒီလိုကိုလာကြတယ်ရှင်ခေါင်းစည်းဆွေးနေတာအဲ့ခေါင်းစည်းသဘောတူပြီးအဲ့ခေါင်းစည်းနောက်အဲ့ခေါင်းစည်းနဲ့တူအောင်အဲ့ခေါင်းစည်းအောက်မှာကိုယ့်ရဲ့ဘိဓိကကျမ်းစာထဲနေဘာသာပြန်ပြီးတော့လာထက်သူတို့လည်းလာထက်ကိုလည်းလာထက်ဒါပဲကျမ်းစာထဲနဲ့ပဲကျမ်းစာထဲလာဒါတူအောင်လုပ်တာ universal understanding ဆိုရှင်ပြပြောတယ်အဲ့ဒါကိုဒီပြီးတော့စာအုပ်ကို common Buddhist text အများဗုဒ္ဓဘာသာကျမ်းစာအဲ့တော့အဲ့ဒီလိုပရိယတ်နဲ့လှုပ်တဲ့ဟာကအတိုင်းအတာတစ်ခုတည်းရတယ်ပฏิပတ်အနေနဲ့လှုပ်တာကြတော့ကိုစားမှကိုပါတယ်ဆရာလေးဆရာလေးဒီဘက်မှာဒီဘက်အရင်နေဘုံဘုံကိုပေးလိုက်ဟမ်ပြီးဆရာလေးယေရှုပါဆရာတော်ဗျာဘုရားတပည့်တော်အင်္ဂလိပ်လိုမမေးတတ်ပါဘူးဘုရားတပည့်တော်2014တုန်းကအမေပြီးပါတယ်ဗျာဆရာတော်ဘုရားလည်းပဲမင်းပြီးအောင်မလုပ်ဘူးလားဆိုတော့ဒီကြိုးစားနေပါဘုရားလို့လျှောက်ထားပါတယ်ဗျာအဲ့တော့တပည့်တော်ဘုန်းကိုဘုန်းစီကနေပြီးတော့အကြံဉာဏ်တော်လာကောင်းကွန်မန့်တော်လာကောင်းပေါ့ဘုရားတပည့်တော်မြတ်စွာဘုရားရဲ့32ပါးသောလက္ခဏာတော်ကြီးတွေကိုဘုရားတပည့်တော်ရှားနေတယ်ဗျာအဲ့ဒါကိုကြေးပြီးစီသွားလို့ရှိရင်ရေးဖို့ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီဟာကိုရေးတဲ့အခါမှာဘယ်လိုမျိုးစီစဉ်ပြီးတော့ဘယ်လိုအကြောင်းအရာမျိုးကလည်း upside လုပ်ပြီးတော့ရေးသင့်တယ်လဲပေါ့အဲ့လိုဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဓိကတော့ PhD ကျောင်းသားတယောက်ရဲ့လှုပ်တဲ့လှုပ်တတ်တဲ့ဟာလေး suggestion လေးပြောပြီးတော့အဲ့ဒါလေးပဲသိချင်ပါတယ်ဗျာမာပရိသလက္ခဏာ32ပါးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သတိလင်္ကာဆရာတော်က Lancaster တက္ကသိုလ်မှာ PhD ရေးတာရှိတယ်the great man ဆိုပြီးတော့မဟာပရိသဘယ်လဝိမလာရတနာဆိုတဲ့ဆရာတော်ခုလောဆယ်စီကျောင်းထနာပူရာ University ရဲ့ Chancellor လုပ်နေတယ်သတိလင်္ကာမှာအဲ့ဒီစာအုပ်အလွယ်တကူရနိုင်ပါတယ်ဗျအဲ့ဒါသူ့ရဲ့ PhD စာတမ်း Lancaster အင်္ဂလန်နိုင်ငံ Lancaster တက္ကသိုလ်မှာရေးထားတယ်အဲ့ဒီတပည့်တော်ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အင်္ဂလန်နိုင်ငံကသမထအသင်းဆိုရရှိတယ်ဗုဒ္ဓဘာသာအသင်းပဲအင်္ဂလိပ်ဗုဒ္ဓဘာသာအသင်းသူတို့ပါဠိလည်းလေ့လာကြတယ်ပြီးမှလည်းလေ့လာတယ်
တရားလည်းထိုင်တယ်အုပ်စုပေါ့ဗျာတိုက်ကတူဝန်းကျင်တွေမှာသူတို့တည်ထောင်ထားတဲ့အုပ်စုပီတာဟာဗီအဲ့ထဲမှာပါတယ်သူတို့ရေးထားတဲ့32 marks of a great man ဆိုတဲ့စာအုပ်လေးရှိတယ်ဒီပြီးတော့ထင်တယ်တောင်ကြီးဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ်မှာရှိတယ်လို့ဒီလိုကိစ္စဒါကသူတို့ analyze လုပ်ထားတယ်ဖတ်ပြီးတော့ဝိုင်းပြီးကိုနားလဲတာလေးရေးကြတာတပည့်တော့လျှောက်ထားချင်တာတော့ဒီ concept ကဒီလက္ခဏာတွေလူတူရဲ့လက္ခဏာဘာကြောင့်အရေးပါတယ်ကြည့်ပြီးတော့ဘယ်လိုလုပ်အရေးပါမှန်းသိတယ်ဆိုတာဒါက Indian culture ထဲမှာပါတယ်ဒါက Indian background လည်းလေ့လာပါဗျပုံနာတွေနော်ဘောရတာဒီပုံနာတို့ခြားပုံနာတွေကုဒသနာပုံနာတို့မြတ်စွာဘုရားစီလာတော့မယ်ဆိုရင်သူတို့ inquire လုပ်တဲ့တခုကလက္ခဏာတော့ဘယ်လိုနေတော့ပုံစံဒီအပြင်းနေကြည့်တယ်ဆိုရင်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဒီလက္ခဏာတော့ဘယ်လိုရှိတော့အဲ့ဒါမျိုးတွေကြည့်ရတယ်။ဟိုမှာအရေးကြီးတယ်ပေါ့ဗျာ။အရေးကြီးအဲ့ဒီ Indian concept Indian tradition ကိုတပည့်တော်ထင်တယ်။ပထမဆုံးရေးရမယ်။ဒါ background ပေါ့ဗျာ။အဲ့ background နေမှာမဟာပရိသလက္ခဏာရေးရမယ်။ဒီရေးပြီးတော့ရှင်ဘုရားဒီသစ္စာ၄ပါးနဲ့အနတ္တရအောင်ရေးနိုင်တယ်ဆိုရင်ဒါဒီလက္ခဏာတွေအရေးကြီးတာဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့မြတ်စွာဘုရားကဒါကိုမဆိုင်တော့မနေ့ကဒီလိုပြောသွားတဲ့ဘာနဲ့တူလို့ဆိုဒုံးပြန်နဲ့ဒုံးပြန်ကဒီဂျိုတုကို orbit ထဲရောက်အောင်ဒီဆိုမြေအာကာသထဲကိုရောက်အောင်သူပို့ပေးတယ်ပို့ပေးပြီးရင်ဒီဒုံးပြန်ကအလုံးမရှိတော့ဒီလက္ခဏာ32ပါးလည်းပဲလက္ခဏာဒါလည်းပဲဗုဒ္ဓဖြစ်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာတော့ဗုဒ္ဓအတွက်ကတော့အရေးမပါတော့အမ္ပထနဲ့မြတ်စွာဘုရား debate လုပ်တဲ့အခါအဲ့ဒါသွားကြည့်ဘာညင်းတာတော့ဆိုတော့သူ့မျိုးနဲ့ကိုယ့်မျိုးဘယ်သူကမြင့်မြတ်တယ်အဲ့လိုညင်းတယ်လေပုံနာမျိုးနဲ့မင်းမျိုးမြတ်စွာဘုရားကမင်းမျိုးဟောကပုံနာမျိုးပုံနာကလည်းပဲသူတို့က top လို့သူတို့ကိုယူဆထားတာဒါပေမဲ့6ရာစုမှာBC 6ရာစုမှာပုံနာတွေကိုလူတိုင်းက challenge လုပ်ကုန်းတယ်လေ challenge လုပ်တယ်စေတဝင်ကြောင်းကြည့်ဟုတ်အနာထပိညာသူကကုန်းတယ်ဘယ်လို challenge လုပ်ပုံနာတွေလည်း challenge လုပ်တယ်နောက်ပြီးတော့မင်းမျိုးတွေကိုလည်း challenge စေရမင်းသားမင်းမျိုးဆိုသူ challenge လုပ်တယ်စေရမင်းသားလည်းသူမိုးဝဲနိုင်ဦးထင်တယ်လေဟုတ်ဘိုက်ဆန်အပြစ်ခင်းနိုင်ရောင်းမယ်ဆိုတော့သူတို့တခါတည်းချပြလုပ်ပြအဲ့တော့လူမျိုးချင်းအနေနဲ့ရောဒီလူအတန်းလွှာအနေနဲ့ရော socially ဒီလိုပဲ compete လုပ်နေကြတာအဲ့ဒီအချိန်မှာအဲ့တော့မင်းမျိုးမင်းနွယ်ကနေပြီးတော့ခေါင်းဆောင်တာတိုင်းခေါင်းဆောင်ဖြစ်လာတယ်ဆိုတော့ဒါကအထူးဆန်းတယ်ပုံမှန်ဆိုရင်ပုံနာမျိုးကနေလာမင်းမျိုးကနေဖြစ်လာတာဒီလိုဂျိန်းနေစင်းရဲ့ခေါင်းဆောင်မဟာဝိရရဲ့နော်ဒီလိုနိကန္နနာရဗုဒ္ဓခေါ်တယ်သူတော်စင်ကြီးရဲ့နောက်ပြီးတော့ဒီလိုခေါ်ရမှာဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဒါပဲရှိတယ်ကျန်တာပုံနာမျိုးနေလာကြပုံနာမျိုးမှာသူတို့ကဒီကျမ်းစာတွေဘာသာကျမ်းစာတွေသူတို့အုပ်စုထားတာသူတို့ပဲဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့မင်းမျိုးကနေဖြစ်လာတယ်ဆိုတော့ပုံနာအနေနဲ့ဆိုနေအယူသည်ပေးရမှာမပေးချင်ဘူးဒါကြောင့်အမ္ပထရောက်လာတယ်သူဆရာကလာပြီးတော့ပဲကြည်ခိုင်းတာသူကလာကြည့်နေမကောက်လာပြီးတော့ debate လုပ်သွားတာငင်းခုန်သွားတာငင်းခုန်တဲ့အခါကျတော့မြတ်စွာဘုရားလည်းနိုင်အောင်ငင်းနေတယ်ဟုတ်တယ်မလားနိုင်အောင်ငင်းတယ်လေမင်းမျိုးကပို့ပြီးတော့မြတ်တယ်ငင်းတယ်ဒါပေမဲ့နောက်ဆုံးကျတော့မြတ်စွာဘုရားကဘယ်လိုဏိကုံးချုပ်သွားအောင်ဆိုတော့ဒီမင်းမျိုးပုံနာမျိုးဓာတ်တွေကဗုဒ္ဓအနေနဲ့ဆိုရင်ဓာတ်တွေကိုပယ်ပြီးပြီ
ပြောတာဟုတ်တယ်မလားဆိုလိုရင်းကဒီလက္ခဏာတွေကဟိုပညာသဘောအနေနဲ့ဆိုအရေးကြီးတယ်မှန်ပါဒါမဲ့တရားရသွားပြီဆိုရင်မြတ်စွာဘုရားအဲ့ဒါတွေကိုမဆွဲတော့ဘူးဥပါဒမဖြစ်တော့ဘူးအဲ့တော့တပည့်တော်အမြင်အနေနဲ့ရေးမယ်ဆိုရင်တော့တရားအနေနဲ့ရေးမယ်ဆိုရင်ကျိုး Indian background တပည့်တော်ဒါကောင်းကောင်းလေ့လာမယ်ရေးမယ်နောက်ပြီးရင်တော့မဟာပရိသလက္ခဏာကိုကဏ္ဍဟိုနှစ်ခုသုံးခုနဲ့ analyze လုပ်မှာပေါ့ဗျာနောက်ပြီးရင်တော့တရားရပြီးတဲ့မြတ်စွာဘုရားအနေနဲ့ဒီမဟာပရိသလက္ခဏာဟိုဘယ်လိုမြတ်စွာဘုရားကဒီဟာကိုသူ့ရဲ့ central teaching အနေနဲ့လုပ်ပြီးတော့မပြောဘူးလေမပြောဘူးသစ္စာလေးပါးပဲဟောတာပဲဘာဟောတယ်ဒီမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်ခဏခဏသူဟောတာဒုက္ခနဲ့သမုဒိအမုတ်ဒုက္ခနဲ့និရောဓတာပဲဟောတယ်လက္ခဏာ32ပါးအကြောင်းမဟောဘူးအဲ့တော့ဒေလင်္ဂဆရာတော်ကအဲ့လိုရေးထားပြီးသားဆိုတော့သူကပါဠိတော်အထက်ကထာရဲ့နောက်ပြီးတော့သရေလင်္ဂဆိုးစစ်ဆန်နေအဲ့တော့ဒီမြန်မာဆိုးစစ်ထမ်းနေပြီးတော့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးဘာတွေရှိတော့လိုက်ရှာပြီးတော့ကိုကရေးမယ်ဆိုရင်ဒါဟိုဆရာတော်ရေးထားတာလည်းရေးထားတယ်နောက်ကိုကလည်းပဲ new contribution ရှိတယ်ပေါ့ဟုတ်ပါဘူးဒီတည်းမှာဆရာလေး Good afternoon, teacher. You teach me how to read and learn, and then I want to read and learn in my mind, but I don't know what kind of book should I read and learn, and I also want to know the other name you like back. Something easy, these are the books that I have chosen for you. You can read them. I went into your library here twice, once yesterday and once today, but I haven't got a picture of what's available in your library, so I can't really tell you about this. But what the Buddha taught is one of the best books to read. You can practice with this. The problem with what the Buddha taught is that so many paragraphs, and some of them, they talk about the same issue, they can be combined. When you have to read 64 paragraphs, you have to spend more time. When you have to read only 16 paragraphs, you spend less time. Maybe you come to this almost the same understanding. But as a scholar, I would like you to, if you're going to read this as a scholar, to read as many books as you like. But first to practice with good book. And what the Buddha taught is one of them. And Karen Armstrong writes very well, and Peter Harvey as well. But see, what's available in your library. If not, these books, they are available in the library of Shan State Buddhist University. And everyone is welcome to use the library. But at the moment, there's no borrowing from the library, but people can go there and read. At the back. May I introduce myself? I am retired Professor Dr. Tintin Tang.
Head of Botany Department of Yangon University of Distance Education. I am also a first batch Sitaku student. Please let me know first question for meditation. No? I am now 68 years of age. Biro tida lurai ma dana tila bhavana so de 3 ခုအနဲ့တပြည့်တော်ကတော့ဒါနနဲ့သီလတော်တော်ကိုဘာရမဟုတ်ပေါ့နော်တပြည့်တော်နိုင်တဲ့လောက်လုပ်ခဲ့ပြီးပါပြီဖေဟာဘာဝနာမှာတပြည့်တော်နည်းနည်းအားနည်းနေပါလေဖေဟာ I am always struggling with my so many duties နော်တပြည့်တော်အနေနဲ့ကတော့ which way နော်ရှင်ဖေဟာအနေနဲ့ meditation မှာဘယ်နည်းကိုသုံးအချိန်ရသလောက်ပေါ့နော်ဘယ်လိုကျင့်ကြံပါသလဲဒါကိုသိပြရစီဖေဟာနော် Now, today our question is, the Bureau, the Nanganjama, Sayaro, America, the Buddha Tekatori, Puleni, Arid Mario, Vipatana, Sakani, Tia Sakani, Shiva, the Lapia. The Bureau, I have not enough time. So, I'm shut to the points, Popia, Shampia, Achenya, the Bureau, Jage, Viva Pia. Heartiest congratulations on your special lecture. I wish you a long and prosperous future. Thank you for your best wishes and for your for your question. တရားထိုင်တာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဲ့ဒါလေးမြန်မာလိုဖြည့်ခြင်းတယ်တရားထိုင်တာကမြန်မာလိုပြောတာကိုတရားထိုင်ဣရိယာပုကိုအစွဲပြုပြီးတော့ meditation ကို describe လုပ်တာအဲဒါကြောင့်ထိုင်တဲ့အခါကျမှတရားကျင့်တယ်လို့ယူဆနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့တရားထိုင်ဒီထိုင်ပြီးတော့ကျင့်ကြံတဲ့အခါကျမှဆိုတာစိတ်ကတည်ငြိမ်လွယ်တယ်နောက်ကိုယ်စိတ်ကိုပြန်ကြည့်နိုင်တယ်ဒါလည်းဟုတ်တယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ထိုင်ပြီးတော့ကျင့်ကြံတဲ့နည်းကဖော်ပြလာအဖြစ်ဆုံးဖြစ်နေတာအကျိုးဖြစ်ဆုံးဖြစ်နေလို့လားမသိဘူးဘုံထင်တယ်အဲ့လိုဖြစ်လို့ထင်တယ်ဒါပေမဲ့တရားထိုင်တာကဣရိယာပုကိုအစွဲပြုပြီးတော့ပြောတာမဟုတ်ဘူးသူကတတိရှိမရှိကိုအစွဲပြုပြီးတော့ပြောတာနော်ဣရိယာပုပေါ်မူမတည်ဘူးတတိတရားပေါ်မူတည်တယ်ပေါ့ဒါကြောင့်တတိပဋ္ဌာန်လို့ခေါ်တာတတိပဋ္ဌာန်အဲ့တော့လွယ်ကူအောင်ဆိုတော့အလုတ်များတဲ့လူအနေနဲ့ဆိုတော့ဒါရိတ်တာသိမသွားနိုင်ဘူးအကြာကြီးမထိုင်နိုင်ဘူးရက်အကြာကြီးရက်သိမပေးနိုင်ဘူးဆိုတဲ့သဘောမျိုးပေါ့အဲ့လိုပုံကူများအတွက်ဘုံဘုံကပါပြောချင်တော့ဆိုမိမိရဲ့အင်္ဂလိပ်လိုပြောရင် state of mind state of emotion မိမိရဲ့စိတ်ခံစားမှုအနေထားဘယ်ချိန်မှာဘယ်လိုရှိတော့သဘောဖြင့်အဲ့ဒါနဲ့တွေ့တော့မယ်ဆိုရင်တခါစိတ်ကစိုးရိမ်မှုတွေ anxious ဖြစ်နေတယ် anxious nervous ဖြစ်နေတယ်lecture သွားမယ်ဆိုရင်တခါအဲ့လိုပဲ nervous ဖြစ်တတ်တယ်တခါကျတော့ excited ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီလိုစိတ်ခံစားမှုအနေထား the state of emotion အဲ့ဒီဟာလေးကိုလိုက်ပြီးတော့သိနိုင်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဆရာမမေခွန်းရှင်ကဆရာမလုပ်ခဲ့ဆိုတော့ဒါ intellectual ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့အတွေးနဲ့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ခံစားမှုအဲ့ဒါတွေကိုပြန်ပြီးတော့ကို connect လုပ်နိုင်တယ်ဆိုရင်ဒါနံပါတ်1အချက်ဒါကတော့ရှုစိတ်နဲ့ရှုတဲ့အာယုံနဲ့တည်ပြီးတာပါပဲနောက်ဒုတိယအချက်ကတော့အဲ့ဒီရှုတဲ့စိတ်နဲ့ရှုတဲ့ရှုခံအာယုံဒီနည်းအားဖြင့်မိမိရဲ့စိတ်ထဲမှာဘာခံစားမှုလဲဘာ emotion တွေဖြစ်ပြီးဆိုတာလေသိပြီဆိုရင်အကောင်းပဲရောက်အောင်အစင်မပြေတဲ့ဒီ negative ဖြစ်တဲ့ emotion နဲ့တွေ့တာတောင်မှအဲ့ဒီဟာကိုကြည့်ပြီးတော့
ကုသိုလ်ဖြစ်အောင်တွေးတတ်ဖို့ကုသိုလ်ဖြစ်အောင်တွေးတတ်ဖို့သဘောဖြင့်ကားကြက်လို့စိတ်ညစ်သွားတယ်အဲ့စိတ်ညစ်တာကိုပြန်ကြည့်ပြီးတော့ကုသိုလ်ဖြစ်အောင်တွေးတတ်ဖို့ဆရာတော်ကြီးတစ်ပါးပရိယတ်တိအရန်ကျွမ်းကျင်တယ်ဘာမခါချုပ်ဆရာတော်ကြီးတစ်ပါးဘာမခါချုပ်ဟောင်းဆရာတော်ကြီးတစ်ပါးဆရာတော်ကြီးကတက္ကရီကိုဆုံးမတာဘာပဲဆိုတော့ကုသိုလ်ဖြစ်အောင်နေကုသိုလ်ဖြစ်အောင်နေဆိုဘုံကအနာမှာထိုင်ပြီးတော့ဘာစဉ်းစားဆိုတော့ဘုရားအများကြီးတပည့်ယူလို့ရတယ်ကုသိုလ်ဖြစ်အောင်နေတကယ်လို့လူတယောက်ကကိုလှုပ်ပေးတာကိုမကြိုက်ဘူးတကူလာပြီးတော့ပြောတယ်လာပြီးတော့ဝေဖန်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီအချိန်မှာကုသိုလ်ဖြစ်အောင်နေဖို့ကုသိုလ်ဖြစ်အောင်နေဖို့attitude ပြောင်းအောင်ပေါ့မင်္ဂန် attitude အဲ့ဒီဟာကိုယောနိသောမနတိကာရခေါ်တယ်ယောနိသောမနတိကာရ skillful outlook လို့ခေါ်တာပေါ့ skillful thinking skillful outlook skillful ဖြစ်တယ်ဆိုရင်တဲ့နာကျင်တဲ့အရာတွေစိတ်တန်တန်ချက်အကြောင်းတွေတွေးတာတော့မှကုသိုလ်ဖြစ်အောင်တွေးနိုင်တယ်ဒီယောနိသောမနတိကာရမရှိဘူး skill မရှိဘူး thinking skill မရှိဘူးဆိုရင်တော့တွေးသမျှအဲ့စိတ်တန်ရာပဲပို့ပြီးတော့ကြီးလာတယ်အာယောနိသောမနတိကာရကြောင့်အကုသိုလ်ပို့ဖြစ်တယ်ဒီလိုဆိုတာပေါ့စာအရတော့ယောနိသောမနတိကာရမဖြစ်ရင်ကုသိုလ်မဖြစ်ဘာကုသိုလ်မှမဖြစ်နိုင်ဘူးဇာသဘောကတော့ဒီလိုဆိုတာပေါ့ apply အနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ဖြစ်လာတဲ့ဒီကားကြက်လို့စိတ်ညစ်တယ်ဆိုရင်အဲစိတ်ညစ်တာလေးကိုငါစိတ်ညစ်သွားပြီကိုယ့်ကိုပြန်ပြီးတော့ဂယုဏဖြစ်ပြန်ပြီးတော့တဏှာနောက်ဘေးကလူတွေကိုကြည့်ကားကြက်လို့စိတ်ညစ်တဲ့လူတွေသူတို့ကိုလည်းပဲဂယုဏဖြစ်အဲ့လိုဖြစ်တယ်ဆိုရင်စိတ်ကအလိုလိုနေရင်နဲ့ယောနိသောမနတိကာရဘက်ကိုရောက်သွားတယ်တဲ့ပြဿနာနဲ့တွေးတဲ့အချိန်မှာတော့မှကုသိုလ်ဖြစ်အောင်တွေးနိုင်တယ်ကောင်းတာနဲ့တွေ့ရင်တော့ကုသိုလ်ပို့ပြီးတော့ဖြစ်တာပေါ့ပဋ္ဌာန်းအနေနဲ့ဆိုရင်တော့အကုသလောဓမ္မကုသလတဓမ္မတအကုသိုလ်ကိုခြေခံပြီးတော့ကုသိုလ်ဖြစ်အောင်လုပ်နိုင်တယ်ပေါ့အဲ့ဒီလို skill ဖြစ်တာ skill ကိုပါဠိလိုကုသလခေါ်တာအဲ့လို skillful ဖြစ်တဲ့စိတ်ကိုကုသိုလ်စိတ်ကုသလစိတ်ခေါ်တာကုသလစိတ်အဲ့ဒီလိုလုပ်တယ်ဆိုရင်ကားသွားရင်ကားအလုပ်သွားရင်နဲ့ကားပေါ်မှာဒီဘတ်ကားပေါ်မှာထိုင်နေလဲတရားဖြစ်နေတယ်ဘာဝနာဖြစ် meditation ဖြစ် lecture room ထဲမှာထိုင်နေတယ်ပဲကုသိုလ်ဖြစ်နေထမင်းစားနေတယ်လည်းပဲဖြစ်နေဒါကတော့ intensive meditation မဟုတ်ဘူး general meditation ဒီ meditation အရေးပါတယ်ဒုတိယမေးခွန်းကအနောက်နိုင်ငံမှာတရားထိုင်တာရှိလားဆိုတချို့ဗုဒ္ဓတိုက်ကူတွေတော့ရှိတယ်တချို့တော့မရှိဘူးဥပမာဟန်ဂေရီနိုင်ငံမှာဒီဗုဒ္ဓဘာသာ college drama k buddhist college သူတို့ရှိတယ်အရင်တော့ကတော့paper တခုဆိုရင်ဥပမာနိုင်ပိုင်းလောက်ပေါ့နိုင်ပိုင်းလောက်တရားထိုင်ကြတယ်အခုကျတော့သူတို့ retreat တွေလုပ်တယ် retreat တွေ9ရက်10ရက်အဲ့ဒါလိုလုပ်ကြတယ် zen လည်းရှိတယ်ထေရဝါဒလည်းရှိတယ်တိဘက်လည်းရှိတယ်ဘုံဘုံတော့ထေရဝါဒနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သွားလုပ်ပေးတယ်အဲ့လိုတရားထိုင်တာရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါတော့သူတို့ကျောင်းသားတွေအတွက်ပဲအနောက်နိုင်ငံမှာ meditation center တွေအများကြီးပဲအဲ့ဒါတော့တိုက်ကူကနေတိုက်ကူအပြင်ကလူတွေပေါ့တိုက်ကူအပြင်ကလူတွေအများကြီးပဲ One last question if anyone has any question Dina
ဟုတ်ကဲ့နောက်ကတပါပြလိုက်ဆရာတော်ဗျာမင်္ဂလာညနေပဲကင်ပါဗျာတပည့်တော်ကတော့ဒီတပည့်တော်နဲ့ပွဲနဲ့အမိရတော့ရှင်ဝရတိတို့လို့ခေါ်ပါတယ်ဗျာတပည့်တော်ကဒီပလိုမာတန်းမှာတက်ရောက်နေပါတယ်ဗျာတပည့်တော်သိချင်တာကတော့ရှင်ဗျာတပည့်တော်တို့ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ဒီဆဲတွေနဲ့တိဆောက်ထားတယ်လို့သိပ္ပံဉာဏ်အရသိရပါတယ်ဗျာအဲ့လိုဆဲတွေနဲ့တိဆောက်တဲ့အခါမှာဒီဆဲတို့ဒီခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ကိုအောက်ဆီဂျင်ဝင်လိုက်တာနဲ့ဆဲတွေဒီခဏတိုင်းတည်ဆုံးနေပါတယ်ဗျာအဲ့လိုသိရပါတယ်ဗျာမေတ္တာတစ်ခုခုနဲ့ပို့တိုက်ပြီးတိုင်းခန္ဓာကိုယ်ကဆဲတို့ဒီတည်ဆုံးနေတယ်လို့သိရပါတယ်ဗျာဒီတော့ကိုကြည့်ပြီးတော့တပည့်တော်တို့ဗုဒ္ဓနိကြအတိုင်းဒီအိစ္ဆဒုက္ခအနတ္တရှုမှတ်ရောဒီဆဲတို့ဒီပရဒီအနတ္တအနေနဲ့ရှုမှတ်ရောဗုဒ္ဓနိဗ္ဗာန်ကြားနိုင်ပါသလားဗျာနောက်တစ်ခုကတပည့်တော်ရဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာရှိသောဒီပိုးမျိုးတွေရှိတယ်ဥမာဆိုတော့တပည့်တော်ခန္ဓာဒီ HIV ပိုးကင်ဆာပိုးစသည်အဖြစ်ဒီခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာရှိသောပိုးတွေဒီသရဝါအဖြစ်သတ်မှတ်နိုင်ပါသလားဗျာအဲ့ဒီကောင်းလေးကိုတပည့်တော်မေးချင်ပါတယ်ဗျာပထမမေခွန်းတော့အဲ့ဒီဆဲဥတွေပြောင်းလဲတာကိုကြည့်ပြီးတော့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တရှုနိုင်တယ်လို့တပည့်တော်ယူဆတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီဆဲဥတွေပြောင်းလဲတာကိုသိဖို့အတွက်လုံလောက်တဲ့တမာတိအင်အားအဲ့ဒါလေးလိုအပ်တယ်အဲ့ဒီຢာကိုမမြင်ဘဲနဲ့ကိုယ်က theory နဲ့မှတ်တယ်ဆိုရင်တော့လည်းပဲညာတပရိညာအနေနဲ့သွားတာပေါ့ဗျအကျိုးမရှိဘူးလားဆိုတော့မဟုတ်အကျိုးမရှိဘူးလားဆိုတော့မဟုတ်သူကဒီ thinking ဒီအတွေးကိုသူကပြောင်းလဲအောင်ပြောတာများရင်သူပြောင်းလဲသွားတာပဲဒီ cell တွေရှိတယ်ဒီ cell တွေမမြဲဘူးဒီ cell တွေအကာအကွယ်ဒီလုံးဝလုံခြုံနေဆိုတာမရှိဘူးဒါမျိုးလေးတွေဒီတရားသဘောနဲ့တွေးမယ်ဆိုရင်ဒါသူဝိပဿနာဉာဏ်ဖြစ်တယ်လို့ဒီပြီးတော့ယူဆပါတယ်ဗျဘသူကဘလောက်ထိသမာဓိရပြီးမှအဲ့ဒီဟာတွေကိုပွားတဲ့နေရာမှာအကျိုးသက်မှုရှိတယ်ဆိုတာတော့ဒီပြီးတော့ထင်တယ်ပုဂ္ဂိုလ်ချင်းရဲ့ပါရမီပေါ့မူတည်တယ်လို့ဒီပြီးတော့စာရမှာပါတယ်ပုဂ္ဂိုလ်မျိုးစားတွေအလိုက်ပေါ့ဗျာဒုတိယမေခွန်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တပည့်တော်ရဲ့အဖြေတော့မဟုတ်ပါဘူးဆရာဝန်ကြီးဦးမြင့်ဆွေတင်နေမေးထားတဲ့ဟာမာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးဖြေထားတယ်တပည့်တော်လည်းဒီမေခွန်းမကြတွေ့ရတယ်မကြမေးခံရတယ်အနောက်တိုင်းရောက်ရှိတိုင်းတပည့်တော်ဆေးတောက်တဲ့အခါမှာတည်သွားဘက်တီးရီးယားတွေသူတို့ကတတ္တဝါဟောရလားတတ္တဝါဖြစ်တယ်ဆိုရင်တပည့်တော်ဒီဆေးတောက်ခြင်းပါဏာတိပါရကံထိုက်သလားယဟန်ဆိုရင်ဒါပါစိတ်သင်သလားလူဆိုရင်ဒါပါဏာတိပါရကံထိုက်သလားဒီမေခွန်းမာစီဆရာတော်ဘုရားရဲ့အယူဆတော့ကံစေဥတုအာဟာရ၄ခုထဲမှာဒီကံနဲ့စိတ်မပါဘူးလို့ပြောပါတယ်အဲ့ဒီပိုးတွေထဲမှာယောဂပိုးတွေမှာကံနဲ့စိတ်မပါဥတုနဲ့အာဟာရနှစ်ခုထဲနဲ့ပဲသူတို့ကတည်ရှိနေတည်တံကံမရှိဘူးသူတို့မှာတည်တံစိတ်မရှိဘူးအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ပါဏာတိပါဒကံမထိုက်ဘူးလို့ဆရာတော်ရဆုံးဖြတ်ပါတယ်ဗျထုတ်ထားတဲ့စာအုပ်ရှိပါတယ်ဒီစာအုပ်ကဲအချိန်ဒီလောက်ပဲတနေ့နော်9နာရီကျော်သွားပါပြီတပည့်တော်နောက်ဆုံးအနေနဲ့ရှင်များတို့မှာကျင်တာတော့ဒီ reading skill အရေးကြီးတယ်ဒီဟာရှိမှတခြား study skill တွေလိုက်လာတယ်အဲ့ဒီတခြား study skill မရှိဘူးဆိုရင်တပည့်တော်တို့စာသင်တာအချိန်ပိုကုန်တယ်လုံလဝိရိယပိုစိုက်ရတယ်ပို့ပြီးတော့ပြင်မှန်းတယ်အဲ့ဒီလိုဖြစ်တယ်ဒါ
ဒါကြောင့်ဒီ study skill ကိုယ့်အကိုအချိန်လေးပေးပြီးတော့တစ်လနှစ်လလောက်ဒီပုံစံမျိုးနဲ့စာဖတ်ရင်ရှင်များတို့ဒီအကျင့်ရသွားမယ်ဒီအကျင့်ရသွားပြီဆိုရင်စာသင်တာအခုကျောင်းကပြဋ္ဌာန်းတဲ့ကျမ်းစာတွေမကောက်ဘူးကျောင်းမပြဋ္ဌာန်းတဲ့ကျမ်းစာတွေကိုလည်းပဲရှင်များတို့ပေးထားတဲ့အချိန်အတွင်းမှာလွယ်လွယ်ကူကူဖတ်နိုင်တယ်ဖတ်ပြီးတော့လည်းပဲအတိအကျကိုနားလည်ပြီးကိုပိုင်အယူဆကိုပိုင်နားလည်မှုတည်ဆောက်နိုင်တယ်ဒီလိုဒါလေးနဲ့နိကုံတတ်ပါတယ်ဗျာအားလုံးကြမှာချမ်းသာကြပါစေဟယ်လိုဆရာတော်ဘုရားဒီနေ့ဆိုလို့ရှိရင်ဆရာတော်ရဲ့လက်ချပို့ချက်ချက်တပြည့်တို့10 နာရီဝန်းကျင်လောက်နာကြားခွင့်သင်ယူခွင့်ရပါတယ်ဗျာအဲ့ဒါကြောင့်ဒီတကူကျောင်းတော်သူကျောင်းတော်သားများနဲ့ဣဇရောရှင်ဒီတကူဆရာတော်ဘုရားကြီးသူ့ရဲ့တပည့်ဒကမတွေရဲ့ကိုယ်စားဘုရားတပည့်တော်ကနေပြီးတော့ဆရာတော်ဘုရားရဲ့မေတ္တာကရုဏာပြည့်စုံစွာဖြင့်ပြောတော်ကို3ရက်မြတ်10 နာရီဝန်းကျင်လောက်လက်ချပေးပြီးတော့ဆရာတော်ရဲ့တန်ဖိုးမဖြတ်နိုင်တဲ့တွေ့ကြုံတွေကိုဘုရားတပည့်တော်နာကြားခွင့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါကြောင်းဘောင်းရောက်ပါကြောင်းဥစွာလျှောက်ထားပါတယ်ဗျာပြီးတော့တကယ်တော့3ရက်လို့ဆိုပေမဲ့3လစာ3နှစ်စာလည်းဘုရားတပည့်တော်မကပါဘူးဗျာအထူးအားဖြင့်ပြီးတော့ငယ်တုန်းကသင်ခဲ့ရတဲ့အတက်အထွက်ဒီနိဗ္ဗာန်ပုဒ်တွေတပ္ပံပုဒ်တွေဒီလိုမျိုးအဆိုလေးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စာပေကောက်တဲ့အခါပြီးတော့ဘုရားတပည့်တော်တို့အတွေ့အကြုံရဖတ်တဲ့အခါမှာlanguage မကျွမ်းတာလည်းတကြောင် reading တက်ဖတ်တဲ့အခါအချိန်သိမ့်မပေးတာလည်းတကြောင်ကြောင့် skip မဖြစ်တဲ့အခါမှာဘယ်လိုသွားရမလဲဆိုတဲ့ဟာတွေကရှေ့ဖက်ကြည့်လေလန့်ပြီးတော့စာအုပ်ကိုချထားတာတွေများနေတဲ့အတွက်ကြောင့်အခုလိုမျိုးဆရာတော်ရဲ့တသက်တာပတ်လုံးလေးလာခဲ့သမျှသင်ယူခဲ့သမျှတွေကိုတပည့်တော်တို့အချိန်တို့အတွင်းတပည့်တွေကိုမိတ်ဆွေပေါင်းသိနေအထူးအဖြင့်သာသနာတော်ကိုဥဆောင်နေတဲ့တန်ဃာတော်များဒီလရှင်များစာကိုဘယ်လိုယူဆပြီးတော့ရှေ့ကနေဘယ်လိုလုပ်ရမလဲကိုယ့်ဘဝကိုလည်းပဲဘယ်လိုဆင်ပြောင်းလုပ်ရမလဲဆိုတာကိုဆရာတော်ရဲ့အတွေ့အကြုံတွေနဲ့ရှင်ပြီးတော့တပည့်တော်တို့ကိုသင်ကြားပို့ချပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါကြောင်းဘုရားတပည့်တော်ကနေပြီးတော့ဥညွတ်လျှောက်ထားပါတယ်ဗျာဆရာတော်ကိုလျှောက်ထားပြီးတဲ့အခါမှာအလုံးသောတန်ဃာတော်များကျောင်းတော်သူကျောင်းတော်များအားလုံးကနေပြီးတော့ဆရာတော်ရဲ့3ရက်တာတန်ဖိုးမဖြတ်နိုင်တဲ့ဒီဩဝါဒတွေကိုနာကြားပြီးတဲ့နောက်မှာဆရာတော်ဘုရားဩဃာတကရောရုပ်ဖြင့်နောက်ဆုံးကြောပြီးလို့ရှိရင်နောက်ဆုံးအဆုံးမှာဗုဒ္ဓဒီဆရာတော်ဘုရားရဲ့အဋ္ဌံဖြစ်တဲ့တိတိကုဋ္ဌံနဲ့ဒီကုန်းချုပ်ရမှာအောင်လို့ဘုန်းကြီးကတိုက်တွန်းပါတယ်နော်ဩဃာတဩဃာတဩဃာတကာယကံဝစီကံမနောကံသဗ္ဗဒောသခသိန်သောအပြစ်တို့ကိုရောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငါဘုရားဓမ္မဒုတိယတတိယတစ်ကြိမ်နှစ်ကြိမ်သုံးကြိမ်မြောက်ဘုရားယရဏတရားယရဏသံဃာယရဏယေနာမြတ်သုံးပါးဆရာသမားတို့ကိုအယုအသေးအလေးအမြတ်အစုံမိုး၍ရှိခိုးပူဇော်ဘုမျောမှန်လျှော့ကြောပါ၏ရှင်ဖေယပရိယတိပฏิပတ်တိပฏิဝေဒသာနာတော်မှာကိုစီကိုမှသာတတဘုတိုးတက်ကြပါစေဖေယသဗ္ဗိတိယဝိဝေသန္တုသောကောရောဂဝိနတတုမာတိဘဝန္တန္တရာယံဒုက္ခိတိကယုခောဘဝအဘိဝါဒနာတိလိတနေသံဝုဒ္ဓဘာသာယိနောသတ္တရောဓမ္မဝတ္တန္တိအာယုဝနောဒုက္ခံပလံဒီလိုဆိုနေပြည့်စုံရပြီဗျာအာရောဖြစ်ယဤလောကဝေဘဝသမိုင်းဘယိုင်းစေယံစိတ်မှမချမာနမပါတို့ဆွမ်းရာဖြင့်တို့သာသနာတို့ပြည်ပါကိုအရာစေမှုလုံလပြုဟံ